mawai lato lawai Ijonu nei deta uamai asurupa ia Yesu ia ijato Ya, ayo, ayo. Aja tu tampua ile tua. Wai fa lai nei tanto. Di fa moe moe. Di to tu mai. O Yesu Keriso. I tanto talo. Le matou tamalo fai. Le atua o le ola ma le malo si malava.
O le atua e tonu e le lei ma anto toa ai, lo mātou vai ma le whaatau wā, ma le ngao i whale angang. O mātou te tālo lawa ina ia e so ni mai ma, to ia i mātou ia o mea lofa. Ia sau ina i mātou lo tumu anto toa. Nā o mātou whaiare nei tāpua inga. Ia whai ma vi inga o lo lama suafa. O mātou tālo e ala ia Jesu, lo mātou ali ma lo mātou whaola. Amen. La tātou vi le antua i le pese se lau sepuru ma le lima, se lau suma lima le pese tātou pese ai.
mai fa tau ina le sunga ile pe ngai ya o ena le dua O le whaitawina wa whionga paia alo tātou wali. Ulua i tusi mai le whengai ngā fau. Tala le leia Yesu Keriso na whamawina e mātaio. Alona matau pue fitu. O te whaitawina mai le whaiupu e luas fulu ma le whā. Whaangata mai le whaiupu e luas fulu ma le fitu. Evangelia a mātaio. Alona matau pue fitu. Te whaitawina le whaiupu e luas fulu ma le whā. Whaangata mai le whaiupu e luas fulu ma le fitu. Whaafonga maia o a whionga pa ia alo tātou wali. O le nei, ai se whaalongo ia upu nei, ma whaia ia, o te whātusangina o ia i le tangata poto, o na whaia lo na whale i lunga o le papa. O na tō mai leo wanga, o mai fo i tā whenga, wangi mai fo i o matangi, o pesi mai i lea whale, ai lei pa ulawa ia. Wā ua whawaina i lunga o le papa. Ai se whaalonga fo i au upu nei, ai le whaia. E whaatusaina o ia i le tangata walea. Na whaia lo na whale i lunga o le one one. Na tō mai leo wanga, o mai fo i tā whenga. Wangi mai fo i o matangi, ua pesi mai i lea whale. O na paua i lea, ua nuti pala ina lava. Tusi lona lua e maua mai lava le whengai ngā fau. Tusi le apostolo Paulo i le kalesia i Filipi alo na matau pu mua. O te whaitawina le whaiupu e sifulu ma leiva. Whangata mai le whaiupu e lua sifulu ma leona. Filipi alo na matau pu mua. O te whaitawina le whaiupu e sifulu ma leiva. Whangata mai le whaiupu e lua sifulu ma leona. O lea, o te oli ai lava. O wau au i loa e ulea mea i lo lawe a ina. O nau la o tau whatonga. O le fesoasoa ni mai o le nganga o Yesu Keriso. E tusa ma loo whanau na watu. Ma loo wha moe moe. Ina ia au le mai se mea tasi. Ia au matua wha malosi wha peo na ufaya e le au noa. E wha pea fo i nei o na pō. Ina ia vi i ai Keriso i loo tino. I le ola po le oti. A wā o loo wola ua ia Keriso lea. A o loo woti o loo manuia lea. A whai o te ola i le tino. E fua mai le ngā luenga. A au te leilo po o le whea e mea o te filifilia. A wāu au whale tonu i manatu e lua. O lo ia te au le nau i au walu. I e whatasi au ma Keriso. O le mea lea e sili ona le lei. E tai, i au tū mau i le tino. O le mea lea e sili ona au ngā i a te autou. O mau tinoa le nei mea. O te tū mau. Tātou te tū mau whatasi o i uma. Ina ia alu au tau ma ia fia i le whātuatua. Ina ia whātupu te leina ai lo au tau oli ia Keriso Yesu o na wau. I lo utoe alu atu ai ia te au tau. Ia whamanuia tele mai le atua e ala le tātou whaitau. Ma whalongolongo inisi o nā whionga pa ia. Ma ia tū mau pē ia te ia lona viinga. Nei se ia o i le whāwavau lava. Amen. Le o tanto i le vaenga whāo tanto por kalame o mori mau. Ia au le e whangasolo mai ilunga tanto mori mau. Ia tanto tālu sanga tulawa i alo vai. E whapupu. O la vale me nute ia manina se kone se whape lima. Ali tangata. Ia ono le manatu e. O le ua. O e sel mero whalonga tuli whama i le uto e sau. Ia. Ai alo lo fai. E alo fa pe o mori mau mo lo lesi me wala ma na mo ma o puto sau lesi to mori mau mai fo ya ma alo lo fai mori mau na va lo to o mori mau ta to ma le mo na e fa to ngala vai ya ya to te masan to fa ponga mai lo o po tu le mai no mo to na lava mo le ai e le tu o e fe mori mau fa ma lo tu lava e le o finga lo to ai nga ya tampo ai mai ale la ma to pa foi tu ta tu sao ninga ya ale ta fia o fia sao no le finga luenga ya tu tele ava no pa mo
ia e whaasoro mai loa. Pao ngā mai le pule la ana le oi, pito le i. Mua no whātara whātu. I le sunga i le taita. O le sauninga i le nea fia. Whātai atu i le paia o le au whai ngā luenga. A le atua mō lātou whale tua. Whāpea le paia o le ikāresi. O wō mai e māsani. Ua mawhai o na tātou whaatasi i le nea fiafi. A wā. O le a whais, o mawhai o na tātou whaatasi le ne a fiafi. Ai o le a whais e tala, e tusa ma le maftanga ma waalotu. O waalotu, o te tau tala lawa au i te tonu o le li o i te tonu o le whanauas a i mātou. O waalotu, o i o le ulu matua alo mātou tina, ia vea se le mai ana fo'i, ma whanga i a wau. E to ono i mātou, e whāteine, ai lua tama. A o lea whatoa o i loa nei i le pepa o le sauninga. E iei fo i lesi o mātou uso, ma lesi fo i tuangani, i le tū tamā o i mātou. Lea lato i tititau nu mai se tasi o tuangani o lo whai malanga mai. Ai o te tau tala lava awia i te tono le mātou mātanga ma waalotu, mō uso mō utoa ngani. E to o whā, ia waalotu lātou ua māli liu. O na au, o le uso o lo o i ni usila, ua le mawhai o na awa i mai, o na o le tino le mālosi. O se tangata o si ainga. O se tangata whaitua whine. Na maliu se tase o uso. I le tausanga e lua afe se fulu maleiva. A o i le whale maiva a lotu i au kilani. Na maua e wa a lotu le tala. Na tau anau maliki ma whaapea ia maliki. E ake ia i tua o ie fia latu i Samoa le maliwolo na tua whine. Ai saule tali whai mai e le mawhai. Na te i maliki wa ba ai atu o ese le suinga le wo o iai. Wo atu teine fo mai e fua le fiva. I o whai mea mai lunga le fiva o le toe ina. Awa le toe fia ai fo. O le anu whai atu lo maliki i fo mai. Mali lie. A ule whaia le mea o lo mana o ailo uta o lua e ave se i o oilo na tua whine o lo na winga e iai le mea tu. Sa whaia lava le tina i a maliki le mana o walotu. Na avatu mo le lima aso. O te taunu i Samoa i le isi aso. Ai taunu atu wa alotu ma maliki i le isi aso. E toso atu i le ueutia. Sa la ngona lava i lo wa aia te ia. Le le ato o toa le malosi. Ai sa tau ma whai atu lava e o atu i toi sau ninga o le tō whini. E le tele sau whamatalanga. Awa, o tali tonu o lo ngā solo mai fo i le whanau ma avatu fo i nisi mo le mau mo ia. Ai pe o se tala atu lea ai mo fi avatu o lo whaanga o lo mātou a inga i ni usila ma le whanau o le mawhai o na paau mai. E o fo i le uso ia apa au matamala ma le whanau. Ua le mawhai ono o mai ono le tino le malos. E le sunga le whawhia ngai ia makesi ma le no whaalo. O lo o tātou whaatasi ai i ma le whaletua. O lo o mumolu mai fo i o lātou o lo whaanga. Ia o se tala atu lea mo le se mo le maupupu lea mo le tuangani. Ia manuia tu e saunina o mo nei a fia whaatasi.
e mua ona o ave le vi inga ma le whaftai i le tua. Wa ana le se noa le tua tātou te le whapenei. O au, i tau nguloa po ai lea. O au, o lo nei fiu lea. Whatoa au tau nuu mai ana le la. A se whai sa tala. Tu sai vai taimi o maha o soi fua mai a palotu. O valotu sa mātou mafuta whatasi. Mai ana fo i se le baia ma whangan se le maia. O mātua i awa. O se tangata fo i sa polonga lona o langa i le mātou ainga. Sa o a lea. O le polonga lona o langa o na o tuangane. Ese le lato whainga sa whai ai. A le tamao au sa tu maros. E sili a e valotu ia te o tou. O na o leo langa valotu mai o lai titi. O le ale fe au. E vala awai. Ia nā fo i po whanga ia te ia. E leta lia se upu. E tua i lunga alu whai. Ai ese fo i le ara lofa ia i o umatua. Wa lotu o lona tina o le uso le ia tea. Wa amatou o sifulma le rua. Wa toe lava o au le toe. Ina ua maua le tala ia walotu. Wa lewa na iailo mafau o te sau. Wa fiu ea. Fiu lau wha nā ua whai mai ia ta. O Australia o lo o te tele ai le wha e leo whai atu sesi awa e te alu a alwhama. Tasi lau tala da whai i lau whanau. O loo soi fua le atua. E pule le atua i le ola o tangata. Awhina ngaro lava le atua o te umalo uola i taimi lea. E umalava. Ai o te alu i Australia o te whia mafuta i avalotu. O umo ona o tuu i le atua. Pui au ma te e atu le whaamai le mamalanga mai malesi o nefiu. Tausi ma leo i ma ua i lunga le waalele. Mea umala a mawheoa i ai te tono Australia. Ia whaamanuia mai i atu ma ua te e le whaamai. E le pule si tangata si whaamai. Lea nā lai ona o sau. Wa au te sau atu whalungo atu. E le o whetau i ala au sau lo tino. Wala ona o sau e fai se mori mau ma se mawhi loai ma lotu ngane o te taua o lotu ngane. O se tangata e anga malu. Io e. O se tangata e tumulo na nganga i le alofa. O se tangata e whama auni. O se tangata ua o uma le ola o le toa i le tua. Whaamanuianga ia na ave ia te ia. A wana o whai atu i le sasa na matala noa mwalotu. O oi o le tangata o le atua i lau upu. Le upu te fola e esel betautia. A e fola le upu. E lava ua pa i mai. Le anganga o le atua i le tangata. O le tangata e toa. Ele e toa ni mea laro langi nei. E toa o ia i le tua. Tele foi mea le lei o te maua mai ai. Fautua i ata. O le awala le sa alwai ia e sa mulimu. I le te mama le tina o lo matua ainga. Le o maua.
Apena lo o langa do wola baia. Te le talia se upo lo ta mama lo tina. Fai bai mo o walu ngungu. Na tu u foi. E sau ia te u ia varo. Uman tutongi pase se mea malava. Te o mana vatu le fia sauni o te alo fatali. Ta tili te fule palesi. Fai to ol fale. Fa pe mai le upolo uso sa mo. Malia lo loto. Wale alu watu valo. Ta ofi. Ele ni upu se seia upu tfai to upu moni lava. Langa lem sa fai mai ai. Ye maliki. Ole saunga le nana tu e sa wai sa wea. E fa ai po ipo mo maliki. Ai te ia le wambau le tu. Le waia. O ta ofi au lafu. O ta ofi au lafu. I uloi na fa ai po ipo mai. Pa au lafu. Le leifo i au lafu ia. A alfa vela uma na faitu nga tala malesi ai te iwa wale tau nu le alo tatu a inga ile ne fia a fai wa e alu ile tua i lau filifilinga wa fai le tua fa maoni ya u fa maoni ya u ele fa maoni va lo tu ya na u ya na fai le o te tau sao atua. O mana faila na upu ia maliki. Ai to e alfo ia au lafu. Yo ai tu sale le ia winga au lafu mo winga maliki. E a lofa. E a miolele. Ai na pau lava lea. Pau lava le fea alwa ia sa tadi sa fea alwa ia. Le la o te fai ko o tangata ese le toa i le fionga le tua. Te le upu le lei me le fionga le tua o te ilota luaia lea. As latu le matou fale. Ka peva alotu ea mai le tuspaia. Ia o fai atia tu fo isname manaia. O le tuspaia. Fai leo ma fafsa inga mwa alotu tuspaia. Ese le o le de tagata. A una pau lava le fida ngalo le tua. Fina ngalo le tua. Ia tatou fa maoni. Yoe. Pei lava le ne yaso. Le tau nu mai o maa ua. O te fa alunga atu lo tino o pei wale ai ni mai. Wa o le tua e pule mea uva lava. Le la o te au ngani atuai ma o whape atuai tu tonu le tatu whapotonga. Sa ili le atua. Le atua e maua mai ai whamanuanga o tangata. Lea? Fufuanga la whanau sa mo o le taunu. O le aso le nei, o le aso o lo waso whanau. O le popole iai au o sau ma te wheloa i malo to ngani. Ia ole valu fulu fitu nei o tau sanga. Ioi, vi ia leli. O aina alu e maua ni tau sanga whapea. Awe lau vi inga i le tua. O le atua e soani a te oi mea ava. O lo mativa. Ele ngau la atu i se asu. E whaatuma le atua la atara sawa. A o se tangata o alu i le atua. I e te tonu iai. A e alu ta vale te talo. Lofo le fale te talo. Sa vale po fermente sa vale iai te talo. E se le manai o le tangata e ola lo na o langa i le talo. O le tangata moni na le tua. Ioe. O tal tonu lava au iai. O la ua a popo inga lea malau ai oi il tatu whapotonga. To anga i te talo. To anga i whaitau le fionga le tua i le asu. O whaamanu ianga i ngai au mai e le tua ia te oi. Le o te iloa lava ia. Te iloa o te le ei. Loa lava whapea.
e masa o salo no o fai le ai. O fai a malo tali tonu, malo mauti noa, le ola e whaamawha. Lea, o lau tau tinonga lea, si o tua ngani o le alu. Ua le ai sesi e ruatu, e tala noa atu ma tau watu le pa ia o le atua. Lea, le tatu ainga. Ia tatu mana tua le atua i te bi umalawa. Awa ne ngalo ia te oi. Awa e te alu te moe ale ave mua le vi inga i le atua. Wha mua le atua i mea umalawa. O na e loa lea. E te wha alonga atu lo tino pe ia lulu ese. Ia ola amori maulea i ne te ua umi. Ia wha manuia le atua i ana au na umalawa o loa ia i nei. Le lengi wha manuianga ia te lātou. Ia lātou maua le ola e wha pau. Ia soifua ma ia manuia. So wha alotu. Ia e mua na o whaataro whaatu i le whaia au whainga ruenga le atua. Ia ai mai sol whaia ma le maru o whaapeona au whia le nei tula le fiafi. E moli mauina ia le fiafi whaale a inga. O le matu tamā, ia wa alotu, malu, na fo'oi taula papa fruen. Ia le au na le ie mal fa maun ulu fale maia i le fia o lo wali ia o te manatu a tonu i nei ona ua fafuasei ona e se po kalami sai ai ia ni te iwa o te dual a fa pupula o mulmau ia a tonu o tau sila i le po kalami o fa apia ona ia i umatala anga o le matu tamā i le asona whana wai e mai se ona mātua. Ia, wau, o pene weta wa alotu whaolo. Wau, e un matua iai le whanau wa alotu. Te roere umisa o muli mau. Ai o te fia muli mau lawa o i le maa ua mafutanga malo tamā. O le matu tamā ia wa alotu. O se tama ese le alofa ia mātou. E le whaaria lona alofa ia mātou. Ai o se tama o oval mawa o le sawa ia mātou. Ia, atonu o le meana o le autala noa i le nei tūla. Ona o te loe e tauna ese mea mātou te o mātou tama e tele ona uinga e tauna mātou avatua. Ai o lea ua watua la ea uia sa wā matu tamā. A o ngā lurue ai i whatawhaitaulanga sa whapeana na ngā lurue i la ua. Ia, o te loa tele mori mau a tupulanga tala vou i la whanga sa whapea o na la ngā lurue ai. I le sa wā tele to ina nei. Mātou te tali tonu o le mafuanga ea lai o na sa wā matu tamā. Ona o le alofa moni whamahoni whatamā. Awa te loana le sa wān mātou tamā. E le maua i mātou ne lumana i le lei. Se manu mātou te ola whaaloro. Ai mese fo i o tupulanga lau tia le sa whapea ona a oa oina e wālotu. Whapea ona whaamanuia ina uma o langa i lātou. Ia o lātou fo i muli maule na i le mātou tamā o le sa wā. O le mātou tamā fui. E ieilan whanga au i masanina sa sai mātou. Ia. O le tele foi la o aso. A tele foi na sa walto ina. E le taime e nana e o tua nganele le whanga au lea. Ona la o le alo lofa ina i tamaiti o le nuu ona e malosi tele le sa walto ina. E o fo ia te au te matua. O te whaamu ia au ia o uso mo o tua nganela aiti. Ona e le imata o lato taito o lua ai turi male whanga mea toi ina. O te moli maua o ia o a wale nei, sa matou mafuta.
O whaafia na matamata se o to o rua e maa pefu soro I lalo whai. I whanga au e ta whanga soro aia. Ai o te whaafetai lava o lo ta maa. Ona ua mawhai, ona o whaia se a inga. Maua sau whanau. Ai mai se o tau singa. Ala ua sa whai mua umalo whanau. Ia o whanau o longo na whaia nei le maua ale matou tina matua. Le o whamatala mai ai. Whai mai o tau sola matou ina I New Zealand e whai pui pui a mariki an ta ofi au lafu. Ia. O te whamatala atu la le mafua anga. Ona o tau sola mai le ri le aru o ia mariki New Zealand. Ala e mafalo tina ia tia. O le mafua anga le na. Ia, o te whaapetai ia walotu tau singa o I mātou. Ai mai se o le awa o ina o I mātou. Ia o mwhai o na mātou I o ai o mātou o langa I se lei. Ia, o nei tū la a vea o I whai masui o mātou whanau. O te moli atu ai whaapetai tele lava. I le mātou tina o mariki. E ui lava ina whai ilangi le fōlaunga a o lafu. Ai, tau singa mariki le mātou tamaha. Wa o sau nei o na o sau o te nofai Samoa. Na o sau tau sanga lea ina o tau atu le maelo tamaha. Ina o sau ai. Lea lau ke staka I lava ni lockdown. O fia o mawale ava noa. O maliu lo tamaha. O leo te iai nei. O sau foi. O tilo foi tau singa tina mariki le mātou tina. Le mātou tamaha. O te whaaftai te le lava mariki. I loa lofa whaamaoni le mātou tamaha. Le wa I ulau tau singa ia wa alotu. O te ngona foi. Wa alu fia foi wa alotu. Ma lia ilau tau singa ia te ia. Whaaftai te le lava. E le mawhai una ngalo ia te I mātou lau tau singa I lo mātou tamaha. O te loa wa I se mori mau ne nei tu la le fiafi. Tau ina alofa le atua. Ma sosoani mai ia te tātou le nei tu la le fiafi. Ma ua lava I mātou le loto tele. Ia ono le wawa ai atu foi. Whaapea ona wha aloto tele mai ia mātou. Ia manuia lava ia fufuanga tole ne fiafi. Ona Yesu. Amene. Wa o tau le tau wale. Wa I uia te au tau sinionga. Wa o tau whiri whātua tua. O te tūla I lava I le nganga maua lalo. So le tuina I le pa ia man mamalu o le sauninga nei. Whātalo whātua I lau sunga taitai. Lau sunga to ina kolia fi kolia. Whātalo whātu foi. Lau sunga to ina mai New Zealand. Lau sunga fia te pawhae mat whatua. Lau whai whanau. Wa e sau la vai to e aso tamau. A pele pa ia I sunga rau whai ngaruenga tofia le atua mo to whatua. So se whata whai taulanga e fia. Whape fwele pa ia la silasi o e wa whai on au wai. Ma moli mauwina le lotu whale a inga si o matou tama. Ai ole atu se mon mau. Ile mama ftanga. E sau lava tangata ia. E moli mau le mafutanga o ia ma walotu. Ia le nao whai atu le uso matua. Ai moli sila fia. Ia oa o salani. Se ngā asafo.
O au na ilo na valu le whanau. A ilo na whai teine. O au foi, sa au no foi sa moa, wai nei uma ia uso matua ngane matua. Ai o au sa ngafa ma le tau singa o matua matua. Whapea o uso matua ngane o lo isa moa. Na o sau no atu le uso matua sa wa. Ai ala na sa wa tama. Ele mana o se mea e whale tonu. Au fai pese, ele mana au ai tuwai. A mato yai salani, ele whaapito le alofo tama. A fai e fai se, a onga susa, fai ni tau loto. Ele maua tamaiti, ai a fai atu wa au ele maua. O a uepa ua ni mamafa. E no nofo tamaiti o le onga susa. Sau oe. O tele mana o whaapele o tau whana o whaiwhea. O tau e tau la mua i me whai. O tele whaapelea o tau. A whai to o nai, fola to o nai, wala au Ioane ma peti e o mai, sa whailan, e te inai tamal whatonu. Ai ale fola se e whase ia inai la o ngasa. E lema na o se mea e whaale tonu. Lotu tamaiti, tā lole iwa, ta puni whaitoa, tangata i tua, whanga aku. Ua maasani ai lava la tamaiti matama whana wa salani. E lema na o se mea e whaale tonu. Mafutanga tina, a whaise ngā luenga, e watu mafutanga, wa leva na vela mele kuka whana o whiwhea. E le mana au e alu watu se ngā luenga mafutanga a olo mo moe whanau whiwhea. Ua matou maasani ai lava la matou. O pese a whai matou lotu. E pe pese lo matou lotu. E le ai lole e le malu o loto e ta au fil pese. To e usu pese. Vaenga e wha. Iona e ta mawhai ai lava leo o e te usu. Su e sau vaenga e kele la vea ai. O ke oso alale o loku, a wa ale au le i, ia o inala e pa ua i lole mamafa. E le mawhai se me whaale tonu. O le mātou tama, o wau sa wha moe moe ai sa moa. O nai o tua ngane matua i le langa duenga o iai maulafu. Ia pei lava o wau, e whafso tai atua i lava ia, nai o tua ngane matutua mauso sa i whafu. Ina ua maisi o mātou tina. Ona o le, paule o le mea e le maua e tele o whiwhi au. Le pine auro e le mātou tama. A tova ai le porkalami. Na ua tolu to o lua whai poipi. Ai ese ai fo isi mea. Le whatu a mātou whailoa e ima mātou uso. A tova ai porkalami. O na ua e ise o mātou uso. Whaftai le atua i le toto. O mātou so. Waua ia mātou so tanga. Le alai matu e lo al matu tama, o le matu ai, o le avi o le makukama. Ia leo whamatala atu, o te iloa la ma riki o le ex a koi inga. O lea lawa to e fo i ale ex, e o whai ua langa duenga. Ai o le matu tinai le taimi sa mai ai, sa o wha maa vai ai mara unga duenga. O le a o nofo e tausi, o lua i sa moa. Ai panga lea wa pala au ia ile atua al mātou tina. Sa whai umamori maua o uso mo tuangani. E mana na au toi wha au waule ngā luenga al mātou tama. Ai na au au lava na usau o whai atu. O te le toi mana au toi wha alua ina lo mātou tina. O le a au nofo e tausi oi. O le wa nofo mana ngā luenga. O le a au tausi.
Paula na mea na umalo le maliwa se o matotina, wama mafato ina. Ona o laima na o whawha au wau renga luenga. Ma le talu sanga lalo maunga. E mana na o toi whau wau. Ona o se tangata e ngalue. Ia o le ao maitama matutua. Whaile matou tala i le pō. O mana na o tama ma uso. Alai whaatali mai sa utari. Ona o whai atu lea. Ia ona o au le sa whai atu e. E le toi whaarua ina lo matou tina. Ai a whai. O le fina ngalo le atua toi whau wau longa luenga. Ia toi su e sau tō lua. A ia su e sau tō lua. E tutusa tau sanga ma lo matou tina. E tutusa le matua ma lo matou tina. Ma ele i whai a inga. O le su e ngala nasa su e le tō lua lo matou tama. Tele fale tua mai sa vai sa vili atu ma li liwa ia oi fea. Ai sa piki to ina le fale le teine fo. Ma e lima suma valu tau sa. Belo na lua e sa peta. Ia peta e ono masina. Ia na ela wiloa sa maliu le fala velave tau ta vale. Ia ona o fai atu le se utama. Fai tasi, fai lua, walava. Tolu fa waleanga. Ma mai lo masi ima i New Zealand. Ile me na mai ele malo le mele sa la pea. E te amale fale mai. Ia ai alwa tu lis fe au piki. Ale mateno no fo le tua ngane o lotina. Ona piki la ia e sau o ele na luo mai. Ai le tau tau. Au mariki. Al watu le siaso, a watu le tupe. O te le fiti tilo iai. Au le aso na o le afo iai sa moa. O fai atu. O te le whama vai iai. Alo wadu, e fai sa moa la whapo i ponga mariki. E fai lalo man, o lawa o mga seki. Alo te no for New Zealand. Bili mai o uso mo tuanga ne light. Po le asa utala fatu. Wa umatato. Te leto e mana o iai. A fai o mena na mana o tatama le iai. Wa umatato. O te le iloa. Na toe fo i mai lava i New Zealand se utama. Wa le o orfa po i ponga i Samoa. Ai wa toe fo i mai New Zealand. O na o le o te iai. Wa o te ile alu watu o le kei o senga afu a inga ma eno no forma le niso mariki pe me tata wata to tafa le ala te o mautino o la wai o valotu la wai ma mariki ale mana o te alu watu e fese tala ma le aso fa poiponga o wa watu o va aya tu lavele no forma yo se tamai le fatava o te le fie pula ia ai o wa watu malingi o loi mat o mesau o walu loi o ya mariki matano ai fai mai se o tina ia te o te mana o fa wa le ngaluenga lu tama o te tausi mai mana au ia pensione la ngaluenga ia tu la ngana sa utalia ilo a fai o fina ngalo le tua fa wa le ngaluenga ia le wa man malo man ngaluenga a tonu o le sa fe wa i mo mariki ia le woto e fai u e mariki le maftanga faftai se o matotina faftai lo tau singa ona o le mea lava lea na e fai mai ai. E te tausi. Lea na lai ona mao mai lo i fafu. I Australia lua fesfulu lua. Fai lo malau tala ia senga. Ia taolo i fafu e fai luma na i o tafana. Laua iai tangata. Tausi ia te ia. Faftai lau tausi ngai lo matu i le. I tama. Faftai lo walofa. Le faafiti lo alofa ia valotu
ia o se mon mapupuna e tele mea ato ia e to tele fana e sau lava le e wa wa mai lava ia fa matala ni si mea ni fa amanu yanga le tama ale atua ia te ia ai molinei tu la fa tai mo la no Ile sofa man malo Yesu Kristo lo tato li faola. Fata lo fatua ilo sungal tata ilo sauninga. Lo sungal to ina. Sai nani foli pa ia le ufainga alwe. To finga wale sauninga fale ainga. O le sungal tama pensioni le sunga ya valotu. Fata lo fo ilo sungal to ina malanga mai ya te ro. Mal faltua ma lol soifua ma lol langima fatalo fal pa io la ufainga alwen tato fatasia le netu la fiafi ma lol lava pale ma lol fatoto fi au mal ngalwenga le tu fatalo fatu pa io Samoa pa ia e kalesia fia tato potu ia wa foi le moli mawina o le tama o vala wina ele tua. Ia, pe ono tau sila le prokalam. Ia, e eile tama nae e so o i foai i le toluna i lunga. Ia, o lo ingoa o Ioane Valotu. Ua whaasuafaina i le suafa la lau. Ia, ma le suafa fata le vave o la lau mai salsa tele. Ia fata le vave mai si umu i lo mātua ainga. O au, e matua ai tama o le whanaunga. A le sunga le tama pensione ma au lafo ia e whapefo i lo mātua tina ia mariki. O le saunoanga le sunga le to ina, tai lo sauninga, 2 minute. 2 minute le moli mau. E usta ia, o nā saunoa pa ia lo whaingalwenga. Ia tauan tatou folo iai. Whaftai le pa ia le fio le ngā ftasi. A tainane, le mamalu le ngā mtuam sata le awa. Whaftai lo tō wanga lei. Whaftai lo tō walofa. Ai maise le whenga iai le whiauma le ngā luenga ma le sunga le tamama lolo pensione. I le afio angai salani. Tonu ele whaingo fie, ia na o foina lava, au auna i le tua. Ina i manu mea uma, lo la wala au wina i salani whale alili. Whaftai i le afio anga i lalumaunga. Maise le afio le whao. E tainani le afio fōa, ti matanata, sua lofi. O le fwe whawa i lolo le sungal to ina, whaftai lo to wanga lei. Ai maise le ngalua ina, o le tovine, a o ngā lue ei mātua i lalumaunga. Lau sunga le toina, lau sunga kōlia, le whakasai Campo Town, whaftai lo uto wanga lei ma lo tō walofa, ia wāla o tō maafutanga. O a ue le isa o moli mau, o te moli mau ai le tala anga le tama, tal tonu o le moli mau matu ai tu whawhine. A o lau moli mau, o te whaftai le tama, ilan tau singa i atea. Ai mai se fōi. E tō mai wa i au mai. E ala i ana wha manu iang. Ina i o wola, mai o manuia. I au wā le lumanai. Ai mai se leo langa nei. Na usau ni Australia le awa Samoa. Ina ua piki au le awa le manu Samoa. I tau sanga iwa fitu. O tua mai nei Australia. Ia. Na whamanuia i atea, ina ia leila o tāra, ia ma wose lumanai, ia wāwhol tā leni wō whoina. Whaftai tele lava i le pa iol sauninga le nea fiafi.
Ai mai se lo tau wanga lei mo lo tau alofa. Ai mai se lo tau whala ai au, ti mai, wha loto teli. Ia wā lava le mawhtanga pe leo mo tu sia le malanga mo leoti. Ai mai se fo ile nei ainga, whaftai tele lo tau wanga lei. Il tina ia mariki, ai mai se le whanau, le pa ia i ainga lua, whaftai tele lo tau wanga lei. Wa o tawal lei. Wa i uia te au le tau sinionga. Wa o manu malo i le pale o leola. Aluia, ia manuia lau malanga. I le to e fisilingia. Ia wauna le ia malfa maon. Ulfale mai al fia lo uli. Manuia le tatou sauninga. Sila me fatua manato lewa atalo fatfo ile usitua ia leo fia ya ai fan fuai foi la se tulanga mai nei na lo ise leo wa ole tamale tofinio to ina lea na balut salo lo sila mai tinale sa la ya tina I ta lo swa polisi ya tinale wa auto inale te man tu ai le tala mai ole tamalo fai fatu ang to anga na alu tan ni manga se tulo ya le fa mama sasa ya ola mafua le leilo le fatu ang le nau le ni tamalo ina ia ola mama na ia le fua na fatoa ina ia fua le alotu ola sasa ia ja o manbia ile bola o te ola ifo o te li mafuta ile tina na o mafuta faia o tina o balutu. O taimi ala e sau wa ililo mutua e fai malanga mea tunu i fafu. Una abele o awe te dofo to ina lea. Auto ina. Leo mun mau atko inisi o whana. O to ina sa wa. O sasa li nito ina e ta. Ina ia fua le leilo ola. Ola pule lea. Mole atu ai lo wanga whaktai e te tama. A wasa e whaatonu. Mai a puti lo nei tangata. Ina ia o maua se lumana I manuia. Le ngata le manuia o lau whana. Au o manuia tu e foi maa. I lo tausinga le lei. Ia I mai se foi. I lo walofa. I au tu whawhini. O to ina lea. Wani me whai o matou a inga I Samoa. E le longoa to ina leo ni tu whawhini. E alu ato ina le whai ma whalawelawe e ta o elma tu tina. Lo mutua o vea. Ia ma ta o ato ai mo ni tu whawhini. La ala fwe na o tu la ia. E whai asa o moli mau. O te moli mau wai I le to ina. Lona ngalilei. Ma lona lofa wha mau ni atea. Moli fwe lo nga whaptai whana o walotu. Tu sai fo il tato maftanga o tato ia isa I to whaia o to tuangani o to usu. Moli fwe lo nga whaptai na peti ia maioana se tu lolo tu lo sua whamtai. Nuru o mai nea tunu sa tua mai eto ina malom tu. E ala lea I se leni e whaia I whalavilawa o tato ai. Ia o simul maupupu lea e o te mantua I tala alisto ina. A e sau luma
ia e tūsa'o i luga ia iloa mai o e tagata ia e leo tele ma vave na e lofo i lalo soifua ma le manuia Ya. Patalo faile. Funga joina. Funga kolia fiu kolia. Ya mese foil pa yo la wa. Patalo fa foil o sunga joina. Itepa faltua. E tendane foil to ma pensione. Mola to faltua. Yo pa io le lo pulenga. E tendane foi o lau whainga aluenga tofia le tua wa le maua o lo tatu patasi nei. A lo le soifo maua, ma lo le langi ma, pafitai le tua lo na lofa mlo na ngalilei, ia umwhai o na whatau wina, a whatau no wina le nei wha moe, ia fo ili vi inga i le tua. Ia, le atau umwhai e whai atu se moli mau. Tusai fo ima le mawhitanga matama. Ia. E manatu lava ele tau mon mawina to ina le. Ele tau mon mawina. E angor to ina wai loa mai lau whainga luenga tofi ele tua. O le asa matou tala e tau mwhai e whahari atu. E au whai atu ele tau mon mawina. Wana ngā luenga, ma mea na whaia. Ya, ia vi ia le ri. A ole e tele mea tā ua i le o langa tō ina lea. Manatu e o ai whanau la tau tele iloa. A ua tele mea moli mau wina i lea ngale leio lea tua i le o langa o lo mātou tama. O le loto mau o lalo, o le ono sai, o le fiu mo fie, e fia, a o le tangata koe o le atu. E amata se mori mau i le o langa o le tō ina ua pensione mai. O le tangata na whaia le ngā ruenga le atu. Pensione, o le tangata ua toi fōi mai, a ua toi whaia le ngā ruenga o le tautua. Tau tua i lau whainga luenga le atu. Aore tō ina fōi e pele ia te ia lau whainga luenga le atu. I telefi tā mwhainga tā sā. Whia ngai mara tō ina lea ilona. Le tau ma whainga mai o ngā luenga i Samoa. Mori sila fia ele, le tātou o fia. Le tau whaamutantalaina. E le tau whaamutantalaina. E tele fi tā ma whainga tā o ngā rui. Aore tō ina e lawana no sa. O le tele o taimi e talatala noa mai lawana tō ina. Lea o mai tō ina. Ia, ma nofo ia maa o mai whana. Ia mātou umalawolo i lato tausi. A o le talare ar tō ina e le mwhaina. Awana i aru ese se tasti maripoki. Tau tua nā maoto le mea sa whai. Tau tua le lotu lawan sai. Ma oho e whainga ruenga. O le tō ina lea. E tā lo le whā i tae ao le asa. Tā ele loa ma whai ona la e. Mai le whā lima, ono, fitu, valu, iwa, se fulu, tasi. Nofo arto ina lunga matou whare whatatani, te me holo, ta apare anu rokasa. Malona la ei, malona fusiua, mai le ono pitu tu la. Ore ta ngata o whataritari i le ngā ruenga le atua. Aore toe ina fo,
ua levo na sauni. Levo na sauni e whenua i maruna matai. E loha lava ia na ngā ruenga e whai. E loha ia na tala e whai. O le toe ina e tala noa o le tele au taimi mo ini o na mata. E ano lua whai na launga. E toe mana tu natu le toe ina i taimi o lona o langa a lo tala vau le whai o le ngā ruenga. E foi taimi e mate wha soa i mare tamaha. Au wale tala le tamaha e whai mai atea. Nā foi. A e whai se mea. Au wale whai mea umi. Au wale whai mea umi. E le fia whalongo longo tangata i mea umi. A ia whapupu a ia maa neia mare lei. O le tangata i le o le tua ina e le manao i ni mea umpa umi. E le manao fo i se mea e le anga. O le tangata e fia ia o le tangata foi e manao ia le lei lo na ai. Ya, mo sila fia. Ya. E na oa le matai mai le. I le nu o toina le. O lo mato ai. Ia na i uso ia matai mai le ai ngotina. Ya o matai mai le ai ngotoma. Ya. O le nganga whaafitai. Whaafitai le tuo le ua. Wai ua le olo seo mātou tama. Olo mātou whaatasi lawa i tono le mea tuno. Ia, ai se fo le pele ia i mātou o tinaya mari. Ua e le tau isea. E le tau isea po ai. O mariki o le mātou tina. O alava whaafita uri. O mariki o le mātou tina. Ia whaafitai le atua. Whaafitai mariki lo to singa. Le lava ua alu tama malie. Le lava ua malie le tama lo to singa. Ia, o le mātou titala. Mawalo lo to tele. Mawalo lo to tele e mesi fo pa iro tātou ainga. Ia le ngata i lea. Uso mo tō whawhine le ngata i lea o tātou ainga. Uma whaion whaatasi mai le iaso. Malanga mai atu lunga mau. Io sunga i whawhenga i whawhitai le arolofa. Whawhitai le anga le lei. Ia whawhitai lo tō manatu ane i le tama pensione. Ia, o le are whaumimia se moli mau. Ia ona whaiatu le tala. E le moli mau wina lo mātou tama. Au sila fia le rii. Ia. Whaatasinga e mai se fōi o le mātou mawhitanga matama. Ia, sau iei na e anu. Anu, malo malie. Ia lea fōi se tausinga. Ia. Manatu lava. Ia woi pui a ao. Whaatasi mo le tātou wari. Ia manuia lo malanga. Tama. Mua la mana o patalo patu e lau sunga tai tai. Papealo au waa ai toi ina. Fo i vaenga le au toi ina malato falitua. Le mamalu le au whainga luenga tutofia le atua. Samoa ua poto mai e whaisimoli mauina le aso fia siok tama pele. Jeli, aia. Jeli. E ile tala ale tusi. O lo woti. O lo manuia lea. No wola wa ia e ke viso lea. O le mafutanga ma siau tama. O se mafutanga e mafanfana. We have a very special bond. O se tama e tumu le fia e onu sai e loto maua lalu ma e pele po ia te iele e ka le siao wau. A e pele po ia te ieo na a inga. Ina ua taunu o mai le tama malitina i lo ma ua a inga.
o se whiawhianga tele ia te au. Ona ua mali liu uma o mātua. Ma ia ua maua ai se tasi e whai matama. My grandparents au lok whanau. E tele mai na whawhianga i se toi ina. O lok ngā ruenga tele lea, o le paenga lelei. O ia, ai me se lava te mi e po le ai na tino. I le tele o le mau mai whaingata. Aso palele, every Friday, o le aso nai maho le po mai. O le aso po e nai, o te, e ei teimi o te fiu tau anau tu i na mato e whailang tui. Ai, e ile, e ei teimi o te pai atu e le pia anu. Ai tasi au me o te tanu whai ai. A ele sau ka o whailo tui, ele ai sau kalo. Because os tui ina, he was on a very strict diet, and I was very tough on him on that. Ele te mi te pai atu ele fia iau, ona o te le whai me lai mana oi, ona e fia ai tap. Au te whai ele ai e mai ai. But he still did what I told him to do. O se tamai e whautua mai. E mātala mo e so se mea. Dad, ai e so se, na so whale tōru na o whaia, e le tau singa o oi. Ka māngaru mai. O le a o misia lava oi. O le ine i aso o te usu atu e whakapuni ngatu ia te ia. O se o te māpoi, a o good morning atu ia te ia. Ai tele ai te mea pai mai, I'm fine. I'm all good. Ai o te vai atu a o le lavalana mālosi. Ai tau ma pia, tau ma pai pia ar ta mai e paari mai o nei, pai mai o nei malus. Ia, ta maa, ia, nawa e free of pain now. Nawa e mafu ta malau ta mai langa. This is not the end. I will see you again. Ma ia manuelo malanga. Hello guys, I'm the third child of our family, and I'm the only one that's named after my papa. I just want to say a few words. Oh, he was a very strong man. When he came to our house, he was a very sick man. I tried my best to talk to him as much as I could about stuff like rugby or church. It was reminding me how important church was in school. He taught me a lot. He taught me how to respect my parents, respect everyone, especially my family. He taught me a lot about my culture that I didn't know before. But I just want to say that I love you very much, Papa. Sad to see you go, but you're in a better place now. I'll try my best to be like you and
especially in rugby, because he loved his rugby. I used to always talk to him about my rugby games, even when he was sick and couldn't make it. Even though we lost quite a few games, I always talk to him about it. But, yeah. I also want to say something to my nana. Thank you for everything you've done for him. Nothing you do isn't seen by us, especially by me. Every morning, 4 o'clock, you wake up to make his food. I don't know how he would do without you. I love you very much, Nana. Thank you for everything you've done for him. Especially for us as well. Done a lot. Even from just cleaning the house. Because us, we were very lazy. But yeah, that's enough crying. Thank you everyone for coming out today. For my papa. We love you very much. And manguiaro malanga papa. Thank you. Hi everyone. My name is Florence. I am the eldest of Ngafoi's kids. My relationship with my papa is centered around God. He was a faithful man and he was very humble. Always the first awake for church. Even when we weren't ready and we were getting ready for the last minute, he was always first down the stairs and into the car, ready to go, waiting for the rest of us. My papa was a man that said very few words. He didn't say much, but his intentions were always there. Regardless of any situation, he was always there to back us up and support us in all that we do, especially with my brother's games, and especially with my 2 little sisters, who were his billies, out of all 5 of us. Every morning before school, my 2 little sisters would run to the room and make sure they say goodbye to their papa and their nana before they leave for school, and they are the first person that they come and say hi to when they come back from school. Regardless of how weak or how sick my papa was, he always made time for us. Even when we just sit there and talk to him, and he just has his eyes closed, but I know he's listening, and he makes it known. My papa served a good life, and one that was for the Lord. Regardless of all the days that he spent at the hospital, we always made time. And I cherish those moments that we had with him. Even when we weren't there. But now you're at rest, and now you're at ease, pain-free. Yamanuelo Malanga Papa. Hi, my name is Walker. I'm the second oldest here. I just want to say a few words about my old man there. Papa was he's a strong man, you know, always loving and that for the family, all of us. You know, Papa was like our number 1 supporter. Every game, he'd be there. Oh, not all of them, but I just know that I'll see him on the sideline, sitting there with Nana, watching our game. And I could see the smile on his face and how proud he was.
Papa was either every time I come back from school, I say hello to him, and it was either he was asleep or he's at the front watching boxing. And yeah, he loved his boxing, you know. Every time I was about to go to sleep, at like 10, I'll go to sleep, and then he comes walking down, turning on the TV, and I'm like, what are you doing, mate? It's time to go to sleep. But, you know, I had to do what he did, you know, just to see him smile on the face. And, yeah, you know, those little things that he does is gonna miss, you know. Like, just giving his male eye, his smile on his face, him giving me advice in life, what to do, church. And, yeah, and Nana, I know the sacrifices you did for him was very good for us and the family. And I just want to say thank you. Thank you very much, Nana. The things you do, you know, every morning up, 4 a.m., making his meal, even at 12 the afternoon, night, always there by his side, making sure that he's good and comforting him. And I just want to say thank you very much. Thank you. Ya a mese pati tele ni na le moli mau matango fie ale fa na nei a play se vai ta fele fi subai ile mu o ti a me ile so ile o te moli mau pe ele Ya ese le matango fio le moli mau le fatua mamai nei atua ia le tofa ia na foi peti ia male fale tua male no foalo e momono fatalo patu le sunga ni te tayo le sabinga ia mese foi pe yo le fenga luenga pe yo le kalesia ia mese foi sa mo poto le nei tulala pa ia la valea wale fio ainga malatu tama ia tama foi mainga ainga tupu ainga nofo ainga papa ainga te fai fa na te fai toa iai sa moa e pui e tu mua mpule e tu au mala tau ainga le tai mo le waa fonti tuila mamnua ia fio sua mo le waa fanua fo mai tu langi saole masale mua mo le nau niu na sai lua tamo manua tele a tuia na motu mo le lau na mutasi Ole tu lai le nei fiafi. Ia au le na mai masio anti le menu sila. O na foi keti. Ngale kasi al mukai kusi make se sai mana foi peti. O peti amatel pi au amaka ile ka. Lo na wingala. Ole tu sanga le nei na mali wa lo tama. Sa isa mo foi sio tama. Ana toi umai la lo tama ya jau. Mau chausi ma umai leo lo tama yo lim tu sale mal mele wa tupu nei to foi mai lava lo na tama e ulo naula e lima ona foi peti mo foi Pharaoh I salute you la valonga le mul mau esel matango fi tu sale leia no umbi mo to lua to tu sale lei yo lua winga male lua tausi ia matua.
mele tu punai mo fit tu salele yo fa pula pam talanga ole mo mawa salani e fa pe ole na tamar sen pini tolu yo au te fa ma talale salani fa pe e ai mai si me la na e avo elo na tamar ole temiana na fa ele talanga salanga alo ke ho fo ko au ki kiro mena uri e ngofo kulumai ban ka fo yo lo lo kam yo mambo e makolonga winga o si kamala ya balok ya malo fa fitai ya ole tal sanga ya tu sunga ya o to te fa tai ya balot ya ya ole ne fiafi ya o mole atu le fa malo mal fa fitai ya il paio la varulio wa fio mai o va lotu e tele muli mau o le sawal te malo a lau muli mau ya va lotu ia o le mimita io le tangata sol a fa mimika nge se si va lotu e paia o se tamatiti folia a o na winga ese le osi ainga e ese foi le foi le fai tu fine fai fa nau o va lotu no ina o lai fo mo matoif no va ai lo le fo ia va lotu ma au lafo ia o le la sa o titilo ko ese le au le au lafo fa pe nga fe va lotu ese e ai au lafo au sa fa longo fo itala ia maliki fa longo fa mai ole mo le va lotu o maliki ia ole e tu tusa lei maliki ma ulafo ile afo ile tau sa fia male le lei ia ai paua longa lave o ulafo e file mu a maliki ia e pe ole alu ale al fai news le alu la kwa maliki ia ole se senga nga maliki ma fo ia ma ulafo ia a le mesili lava ia o le lava o maliki mua ia le fo to fai umai a maliki fa tai tele maliki la ngalunga le lei sa e tausi fa male fa maoni ia valot ia fa manuia lo tu ia vai e lo fo le e te tala lava fa nganga ia pa o mai le oti ia na tele titi to fa sisio boyfriend ia manuia le ne fiafi tau tō lama tātou e mo le mau. O le mau wha lei. O le ma whau. I wha lei. O le loku mele whai. O le so ona la whau tala le whenga rongo le. Whai wha mat. E mua ona au whaatulou i le paia mawarunga i le nea pia. I le sua le au whainga luenga paia le atua i le nea pia. Ai tainane o le paia mawarunga ua au fio mai le nei po. Ai o tele i tau tala i sa umuri mau i le mama kutanga. Masi o tamaa. E mua ona au whailo atu lo ingoa. O au, e kata, mangalongo. O au ole lo na lua, ole whanau o lo tama. O te iloa e toa tele, o tau to tele o silafia. Tangata nei. Ai e muamona o whaftai lo tina. I le tali eina o lo manao. Ina ima whai o na ofia iloa. O aiso tama. Sa te whalongo i mori mau o te atu.
sa whapea le to atele o tina sa whapea o na mafuta ia tama. O le tausanga e lua afe ma le lua. O le tausanga lea sa vili mai e lo tama ia te a o mafuta ma au lafu. Sa ofisi sili pe ia inisi o i mātou o le whanau au lafo ona o te fia iloa. Sa ia whapea mai e iai tama i to o lua i nei Australia o Peki ma Ioanga. Sa ofisi li fo iai pen whai ona o mawaina la ua numera ona o te fia whafiso ta ia te la ua. Ai peitai sari au mai e tamai a te au numera. O te loa o lasa fia mafuta mai a te au mua mua ai le matou te le fi loa i mo tuangani. Lua afe ma le wha sa whapea o na umawaina fo i te telefoni a o whaira. Sa i lungo le telefoni ma whapea atu o le ua matou o atu. Ona ofesili le iai po ai lātou. Ai whai mai o lātou maluk tamā, maluk tuangani. Sa whapea o ni tau nu watu, matou wheiloa. Sa o ale mea. E mahalosi le toto. Le taimi lava na maha wheiloa iai maluk tamā. O te la longa i lo tino. O te langona lo tino. O te whaptai o mātua. Mātua lo tinasa tausia. O mawai. Awa onga le lei. O mawhai ai o mawai nei tula. O nā tonu le sa amata mai ai matu mawhtanga. O Ioane ele i maua sa matu mawhtanga. Ai sa leilofo i Ioangi. O ngā mafu anga ele tala nua iai le tama. E o fo ina i o uso. Mo o tuangane i Samoa. Ai pe tai o tau sanga ngā so o ai. Sa si ima ima iai le tina o lapo. Sa whape fo i o na mātou mafuta na mātou whare. O lo tama e sifu tolu tia whanau. O ma ua maso to o lua e sifu tolu na whanau. O te leiloa pe ai se a. Pe o le mea o le a o follow i le footstep o lo tama. I le to atelo le whanau. It was even my grandchildren. Mare, tasi olo o on the way. It's due this month. Because full way lea. O whaamanuanga ia mai leli. O te whapea tuai a inga o lo tama. Te loa le foto a o mitai lea nisi o a inga o lo tama. I le aso nei. Te whamaria tuai. O na paulava. A o lo tangata. O te pia mafuta ia te o tō. Lo whapea fo ina awai mai lo tina. O te whaftai atu fo ia mahaliki. I le taimi sa whapea ngai ai. Le tau singa o le mātou tina. E le whaingo fie. Ai o te tau tala i le taimi na maa iai lo tama. Na mātou tama. E le na oa. Le mātou tama. Wa whanei vai aso, lua vai aso. Sa whapea o na taupi ai i Campo Town. O ke loa o se uso i a salangi. O maa ua lea sa whaia mai i ai. A ua tamai pe o ni ta whaia tuai i a o whaira. Ti ngang whaasari talo. Ai mana oa i a tau sami sang talo. I a o le manga ruenga lea masalangi. O le whai mai o mea ai mea unjoi. Ai o i Campo Town. A le pau a le mea le matu tamā matau nu watu. O le fia. Pa me ua matu ai atu. A o le asona o loo whape foi o naru salangi. E ave nan whanau le a onga. O na saure pikia o mau mai. I le lua vai aso muni muli. Sa whape o na transfer i Camden. Palliative care.
Sa whape o ni tala noa mai fo mai ia mātou whanau. Ni mea wo o ia ni mātou tamha. Ai pei tai, o aso umalawa. E veli mai o mātou uso o lo whape o ni nofo. I se Amani, Amerika, ma Samoa. E tala noa mai iai. E fia lava ia. E ata lava ia. Ai foi e te leiloa e le mai. Ai pei tai. Sa ia le mai i re tino, sa tau awe. Sa whapea mai foi fō mai. O le place le awe iai. Nā le lua vai aso. Nā le lua vai aso. Sa whapea, ona utala noa i lotu arangani i a yoangi. O wa, sa ese foi tala sa lato whaalongo ai. Le ai ori mato tamaa olo o kei pia o ia. Ia sa whapea ona sa uiane mai na lau. Ia ona mato whaatasi le ai le tue fo. O le aso whalaine. Vai aso moni sa whapea ona ufutano atu tina ia mariki. O au le la unofo i ia wawe aina ai mato tamaa. Sa whapea ona ufai e tai a uma mai laso ngafua a solua. Ona tuangane ia peti, ia ai mai se le uso ia o whaira, sa whapea ona o whainga ruenga. I le aso whalaile, sa mausu pōi whama o whaira. Ona wamana o fo i le mato tamaa, pia tau samu se sapsui. Ia ai mai se o se talo. Ai o whai atu iai po le atela breakfast. Ai whai mai McDonald. Ia malama lo tai au. Ele tāre wat. Lasa tofi. Sorry. Lasa tofi. Malama lo tai au le asa tofi. O usu po ai whatau le McDonald i mwhai ono o tau nui o le ele tāre wat. Pei tā. Ina ua awhera o tā wale e paku le paki. Ia ai maua loa se telefoni mai fō mai, whapea mai. O lo tamaa ua mo le stroke. Whaavawe mai. Tu ulo mata wale awan ai tu ai pere breakfast po kongo. O le ango i mea ai sa whapea o na whai mai ai. Ai ia wawe o na o tau nui tonu. Pei tā ina o ta wadi atu. O lo tamu whaile tina o mariki. Ina ia maua e ia le maanawa. So sa whai fo i ai langa ia ngā luenga. No o tau nui watu i o pasanga mai. Mapupuna mai. Pangalea. Sa o tau mawhai lava. Ina ia maua se awa noa i mātou uma. Whanau. Le uso mai Amerika. Tuangane mai Amerika. Le uso mai Samoa. Ia mai Samoa. Ia manisi po i sa tonu i nei Skadia. Ia Salangi. Ia mese po ia Aufrara Mbeki. Ia Mayoangi. Ia e peta. O re kere fongi ia ka mawhai i ngā mwhai o ngā nako whanongo mai. Ai a Yesu o lima ka mawhai i ngā mwhai o ngā mānawa pēa o ia. Ina ua tau talangi kere fongi, kari kere fongi. Ke loa pe ngā le luha, breathe in and out. Whakari, se sau peki. Whakari, se sau peki. Ai pe tai, ina ua ke whangi mai peti. Te loa sa ona langa naina. Le tai me lava ma whapea mai e peki o ngusai. Ina ua ai mai tama. Ua toa lana manawa. O lea sa matou whatatari ai. Mo nisi o uso matuangane ina i mwhai o na whatau no o atu. Ma whelo ai atu tama. Ai uko whatou wha. Sa whapea. O te whaftai ai fo i lo tō lua. A wā angale ai o ia. E ne mawhai o no o nofo. I le vai ato ato ia peki mao. Mawhai e ni ngā luenga.
Whakatau ia tupo ia maaliki na ngaduenga lei i mātou tima. Pea ona o, mencha ina taimi mua e le whai ngofie. Whai ngata. Tau ia o e mātou tamai e anu. Ia manuia la malanga. Mātou te alofa tele ia te oe. O te whai aine nei mori mau. I ni sma whai Yesu Kiriso. Amen. Ia te manatua whai lawasi velo fala. Ai, ia o te whane o te whaatu lou le o whai ngalua kupa ia le tua. Ai te nane le mamalu mau alunga o le tātou maafutanga le nei pō. Ia o na o tūlanga fo i o le nei e fiafi. E le pō fia. I leo se pō whaano no le pō fia o le tamā. Pō fia o le tamā. So se mea lava tātou te whaia. E uia ina ua. Ta oto o ia. O lo oto wha. A o lo si la fia e lona nganga. I au ngai o ina. Ma mea ia e whai. Se ia o lava i le taimi e whaatanga ina ai e mana ngātu. Lolo na nganga e whaatasi malon ta mao i lama. O mao malo to lua. E ese le kalesia mate a wai. O le kalesia Yesu Kristo la upa yo haso inga tai. Saya ia lu manatu whape ai ale fia le toi ina ia maua. Ai o se nganga fia le toi ina o no lo to lua. O lo nga lue fo. O ia. Nga te paia a toa la mātou o paia. I so se vaenga, ma so se tu tino. O lana nga luenga le fai. O le whaatonu mai pe vili mai ia la mātou e pe kopo ia te ia. O le tangata lea wha mole pe mawhai ona e alweas. O lana ngā luenga lea, o lo ngā lulue wha atasi mo la mātou whaiwhi au. O lona winga, o le lima tau e savali, e wha atau nuu, e peia o na ngā lue fo i lona tamā a o avea o ia o se whaiwhi au, i le e ka le sia. O nā roto sila i le pepa, pe o na whaamutala ina i tina, e to o se fulu tonu le maa whanau. Nā le to o lima le maa whanau le o lo whaatasi mai i o le isi wa whai le to o lua ia maa la whanau e to o lua. Ai to e tolu wā le waenga ia mātou te nofu. O le sifuru wha, o le wii lea o la maa whanau. Lona winga, ia o to tele le whanau, a o lea o ke la kiki. O lea lava i mawhai. Ma lau tala ia te o lea whatu au whaalongo atu i loko tōlua. Sifuru tōlu le whanau le to ina, le fwoi ua uwa ava ai e le pepa. O lona winga, na o tamaiti sa vai ai mawhai o na whai e le mea lea. A ua le to ina lea talu na mai. A uanu i te asi to ina lea. E lea kai fo ile leo te poi e iau tala. O te latu loso le, ia o le alme ua whaape ngai ka ua whale kou ia me whengaluenga kama savai, e ata le to ina. O le tala muli a to ina pai mea tia. Paafitai. I lo walo fafa mau. I lo wafi. Alotu ele itele se taimi tama futa. Au le asa au o nama. Fatau ba. Ai meso lo to lo mal mafanga. Wa pau se mea.
Wow, ia lo ma o ma fai. Maliki. Ba tai lo tau singa. Te me uma te fa pe atu lo toro. Pai oe. E le fai amu e o tau. O lo o ia hele tina o lo o ia va ai am tau sili. E tau nga. E le ma fai o no tau fai e ngā luenga le ia so uma. E na wa o le si vai aso. O whaalonga pēa lo tōrua. Masalani. E hikar ko inga o kengia. Tale. O le taimia le tau mai e tea. O le vatu. Ka lo le valu wa le o tuli me ai. Pa wale me o ia la ua. O le o kengia. Wha u. Na whai ele lo wha. Unga mo wha pēa tu lo tōrua. Sau ia e halu ia peti a whai o maua se abano le whale o ngā fōi ma o whaira. Wa mau tele o salangi fōi wa alan tuai mai o tamaiti la onga. Au tā ua. O le isi ka mai kiki o koe kausi. Sau na e halu e spent lo taimi ma lo tama. O la o tala no whai lo tōrua. E le lei lava la au mai o le li. O lo o papalu yo a ao lo tama. Ai le anga le vala au mai o le li lo tama. Wa e tuai atu le mamao me au tuai. O la o ngaluenga foi leo te lo o. Le na savali mai o a fe to sisi le mai a o savali mai o. Ia o le tingal na o lo to rua na o sa ma au mai. Ele me fai ona o alu fiese vaenga. Te lo sa ta musu le lo matue sau a o aulia sau. Ele fa pe nani tanga to le tua. O le ana la yo na usama au mai so tina. O la ngaluenga fo ile le lo fai e lo to lua. A pule lo fa le tua o le ale fina ngalo le tua e lo tama. Fa ile tanga luenga e lo tina. O lo fai al manga luenga ya so uma. O uma tua. O lo feola uma au lo isamoa. O le manga luenga fo ile. O le me pito tiri o no whaftai lo to lua e ala fo ia ngā luenga i lo ainga. Ina ua mao i le tausanga atua i tau fia ia whi malanga ina. Sa whai matai o le mātu ainga. Sa nunufo uma mātu ainga. Ua keke uma le maku ainga le whaalonga mai o lau whape atu. Ua o matai ia whaatasi ma lo to lua. O lona winga. O lea ua mata afa foi lo to lua. O la maa ainga e whaasoa whaale matai. Ia ona whaapupu o i leo sa utale le nei fiafi. Ia whaamanuia le tui le nei fiafi na foi, Ioane, Lalau. Ia ai maise o le ainga o le asa whaale tono te malo. Le tutu atu, whaamangalu. Ai molo uloto atua o te lofa ia te utou. Whaamangalo sa uleo, whaamangalo sa ule tautua le au au ia te ole tama. Ai maise maliki whaamanunua le tua ia te ole tina. Awane ia iso manatu e te alo lo ainga, tātou na nofo pe nei, o lo o mātou fie tau si oe, i le suafo Iesu Karisto. Amen. God is good all the time. Yeah. Mua no patalo patu. Ele sunga i tata. Pape po ine. Tama malmalo sunga po i pape ngainga. Mola te fatua. Yeah. Pape ona tato mafuta le fia. Ia whape fo il mamalu, malpaia, o le nei au fia ua hafi fio mai, ma liu mai, tātou moli mauli nei sauninga mātango fie. E moli mau ai e ainga, ia whape fo i tātou uma, ia le tamā, ia poli tuangane fo ia tea. Ia nei tū laele i whaia sa utala. Ia ai mua na o whaelolo o tangata. O te tilo atu le nei afiafi. O tale matango fio folinga o le tua le nei afiafi.
E to tele ia o ma e ma sani il nei ma ftanga vi ia le li. Ole o ma u friend. Le te tilo atu iai. Ia ole ma to talonga le ole pinko. Ia le li. Hallelujah. Ia fafta Yesu tato ma futa. Ia nei afiafi. Ia mua la wa lo fo ia wo lo ngoa. Ia te fa iloa ta tono ia ni se le iloa lo ngoa. Ia wow. O ngalo male mana Maria Keti Tuliatu. Ia mole sila fia le fia. Ia il nei tu la le fa ia sa utala. Ai mua lava na o fa tu lo watu. Ile atua. Te ona le pol nei. O te asu atu ai malu i puenga i lo finangalo i le taita i o le sauninga. Fa pe fo i le mamalu i sunga i. Fa pe ngainga mo la tau falitua. Fa pe fo i le mamalu mal pa ia wa fifio mamali mai le nei fia. Ia nisi fo i o moli mau. Ia dinangalo mali. Ia le o ngatasi le fitia mo le umbele pe nei. Pena ia le o malulu atu i lo finangalo. Tawia ina mai al finangalo le atua. Tātou te tala noa ai nei a fiafi. Ia o sautala lea e wha mua atu ai sautala. Ia wau o le o lo utama o valuketi. O lona tua fafine e whanau le tama lea. O lona tua fafine fo i lo uanti lea. Na malanga mai tau nuu mai nei le spultas mai ni usila. Ia e fia awai mai lava i le tamalea. O le tamalea o le whanau e o e whai umamatama o uso matuangane o le tinalea. E o fo ila ia mātou. Ia o le ata atia le tu oa. E whai la umo le mau le mama tanga ma alotu. O le tele o whai whi au o le mātou wa inga. I le e kalesia lava le nei le e whakasa. E ese le matango fio si o mātou wa inga e vi ia lava le tua. E tamau a inga lava ilana upu fola. O va alotu na mua. Le sunga ia va alotu malfaltua ia au lafo. So atu ai matu ia ma mau pe nei. So atu ai ma yenisi o wa le hetalai ia ma sitasi wa malolo. Ia ma le uso ia i lasa ma Timoteo. Ia le uso tu ofena ia tea. Lo ngā lulue nei i fea. I fale asiu. Ia o manisi fo i o e kalesia. E iai fo i ia taulanga le nei a inga. Ia o le a inga e tele lava tāleni. Ia o lo finangalo le atua iai. Ia se i whaisa utala le mama fitanga ma walotu. Na au lo walotu i maalua. Au matou nofo a onga uma le matou anti ya sesa. Ia o le anti lewa oka e sawa e sele e ngā solo uma ia oa o e sui wai le leilan tāleni o le sui o le pelaui o maalua. Na au loa le tama lea manonto o i maalua. O le matou ngā lue ngā le o la iti tamaitia. O aso to nai u malava e o matou i whaitanga mea i maalua. Ia o whapena lava se ia i ua matou wa o ngai ia pia. Ia o le mea lea e mafuta tele la iti lava tamaiti nei. Matou la ma le tua fine le ia lisi. Matou uma nei. Ia e whai uma ta ngā mea o le otot. O le mea uma lava i maalua se i whamama uma lotoa to a matou mai. Popo. O la ngā mio alea to mai uma te neti nei. Ia whapena lava. Aluai lava, aloi lava, ia ua whapena na maualo la nu. Na o fo ilana ua wala awina le nu le ia salani. Le ala e suaf e ingoa ai langa tama lea o salani. Ia na mai fo ilmana onga o le tama o mai uma tengi. Kato uo fo ilai salani ta pena uma le whawhalenga o le
o le falesamba po le malumalu o le atua e salani. O le mātou galuega foʻi na sa o fai. O mātou e mulimuli uma i mea iai mātou aiga ia e o le tala lelei. E o pongi ma support mea uma. O le ala lea o le mātou galuega o mātou tini o le aiga. Ma whanau o uso ma tuangani. Ia, e whapupu lau tala lana lea ua saunoa le taitai. Na tai 5 minute pe lua foʻi pe tolu. O le aso sana te anei. O la ua singa mo muli lea. Whanama. Ma o ai mo le tuangane ia Daniel. Ma si okto lua. Ia su ale maunga tuli atu. Ma tau te asi. Sa ofiso ta ia peti. Tu ua loto ma tau o atu. Ma tau fiu sa ili ma maua loa. Te o atu. O iei salani ma. A kata ma peni. O lo o maliti ma. Na foi peti sa uninga. Sa ma tau nu. Dia fia ale loto. O te ia li fai mai lo salani. Malia sau loa laua. E ta ilua tangata e o tutonu. Ia sa mao. Te i lava lo loto lo wa ai atu. Sa ule whakapea ua o wa aloto tulanga ia. Sa mato atu. E mo e lava. E na ala mai a le o mentala o noa moe. A o le mata o mawhutanga le na aso. Oka se manaia. Le ai ma se fia moe. Wana le tala noa mai a mai o ma le background o le maku ainga i sa mua. O awa ainga uma ia wo le tala leile mata le tala noanga. O lana tala. Ta whai o lai. O ai lai tau sia tatou ai. Sa matou oa ia tulo wan malmalu le tua e fai pea sa tala. Ona wan tala ia fai mai. Salo ona toi upu ai ia tea. Malia. Oa mai na fo. Ia tulo le malmalu. O lo tua ngane. Ona fo I tala imanu. Ket. Ia wasila fia uma e laulangi atoa. Le ai se sina tele sila fia. Ola na upu ia tea. Man maria. O au na ese la fa alungu. Na ese la fa alungu. O lo ma fau atoa la ia na fo tau singa o tatou ainga mo le mauta ni e. Tau singa o tatou ainga le se me fa le tonu. Fa fotu tonu me uma. Ele ai so ma fau fa le tonu se mea. Ai ui lea. Wala ngona lo vai. Sa o fa pe atu ya te ia. Au te fa pe na le manuia me uma. O le ainga e ma futa le tua e manuia me uma. E manuia me uma. O te apolo fia luai a o le maftanga le tua mal tangata. E le mfaim tu ua. Sa ata mai ia lele. Na uma le mātou tala noanga o se fia. Na uma mātou tue tala noa. Le ai ma se moe. Wana o le fia mai lava. I ata. O le mena o fai atu ai. E se le tau fia o to in. Ai te iwa o mātou wha mawai le anga e iai taimi tu taimi le whalma. Patu wa lotu I o le ama o. Ma e se a. Fai atu leanga o tale taimi. E iei fo inisi fia o mai. La I fa fonisi vainga fia ses mai atu. Oi. A o le awal te lafi ile. E tuli manu lele. Ai se iwo o mai le si vainga e fia mafuta. O mai ia le. O walu lo. Ia o lo ia a kata lava ma. Salani li mo le mau le tala. Ia o walu lo. O toi sau fo toi matala noa. Fia. Le ai ma se moe. O uma le mea lea o le uma. Hapea I folava lo na. Au fo isi tulo. Ai na uma lo fa mawai. O te fa mawai fa atolu, fa. Ia o le upu la na fai mai atea. O mai lo ate ne ia to lua. Pe no tau. Ana mana sa se po le wata. Tato fai tato wata ma to ino le ai ala mai lava a me se moi. Ia ma to e o fo to po le
O te o mai lava fai to o fa pene ma le fa. Ia o fa to fa fai sa malo lo. Ta to fe lo. Wa range la e se kengo. O atakata le mato to ma tanga le sia sa fa to le e se me ele. Ai pangale. O wo le mato ai. Fai sa mato malo lo o tale va. Ai te tangi lo la telefon. E fa lo wat. Ia o tō whai a nā fo peti. Wa vili atu. Momoli atu whaafitai. Whai mai lana tala. Ia tia. Mālia. E se le mātou wa ai ina mātou ta mā. Taimi u malava mau te o mātou mai o mau mai. E le umia tala no mai moi. Ai o se taimi e se le nei. Patalu na tō wa elwat. Matulo atu. Ala mai lava e le i toi moi. Ala mai lava e le i toi moi. Nau sa uma whawhau lava sa uta. Tale sa. Mana tuala na talatala. Ha tō wham. Wa o mai whai tutoa. Lai lava e talatala. Whape ina. E malingi ai o loi mata. Sa whape e o te nofu nofu ai. Ia o whatu. Ia nā fo i peti. Oi ta lo fai si tuangane po se tamafo. Lo no winga lai mana o au te nofo ai o. Lana tala. A uva ai ate o e uva ai uma le mato tatu ai ngoro tama. Uva ai uma ai. Wa e au mai a folinga uma le tatu ai. Atuna a lotu ia wale le tatu toi foi rai foi le sa. Ia o sa tala le fa pu atu. Le anga o le wa umi fo i tina ya malit ai fa afetai tele lava mo lo wa noa ile nei ya fiaf ia o se tala pupu atu le manuia lo malanga va lotu tato fe loa i le langi luna te i koe a mulmule lava le tato o mole mau ia lo fa fa pupu a pupu i se asi me ia mole mau mai ele ni me winga amalo aku mori mau mat. Ele o se mori mau oe. O ele mori mau. Mori mau mai fu oe. Se yo ko lu kai mi mori mau le oe. Ai o fa aru ba le ta to kai mi. E mori mau mai o si me le ta o. Mori mau ni me o nga e o nga wa o mai ba lo ta to. A o le la mai si mau la si ele o. Ele o nga ba mo le mole. Ta lo la ba ma le fa lo. O tanto nei si fia o nei le amata le lockdown na tanto nei le to foi to fa pu te o mo mai tanto ni le tu dia le uma lu pa mo le mole ia fa tai la vale nei tu la mo le avanoa ia e fa to pe atu ai fo ese moli mau le nei tu la le mafutanga ma le tamaya va lotu ia ai o tele tau tala ese upu le nei po winga le tamaya ia e mo foi ona o fatalo fa atu le songa tai ele songa to ina to kolia fiu kolia ai mai se lo o to wase e tolu i songa fa fa ngai nga to o ba nga lu ne fiafi pa pe foi le songa to ina e te pa mal faletua mai a te roa ai mai se tama malolo pensione malolo ia mali malu male afia o tato sauninga le nei fiafi ile lotu fa ai nga tama ia ba lotu oa esele awala sa waila umuli mau pe on tosi la fia o uma la bona umuli mau fa nau po alo wa lotu ai mai se ona ainga ai ole ola umuli mau oa ole o te sa mai le no lo salani o ngoa o fi maono na otala na nai ole masalo ole i umai o wa lotu ma au lafu o le la au lotu mua la balea na wala au mina la ua i tutonu salani i le tasihiva fituiva sa ai umai ma alua tasihiva fituvalu ai wala au mina i salani i tasihiva fituiva ia ma matou ngalulu e ai tele tala o toe ina ni matou mafutanga ele whaingo fie o toe ina i leo tele i tutonu le matou no e suatu va lotu ma au lafu tono ma tono le anga yo tupulanga le lo lotu
e le to anga ia onga fai au a onga le malo o le ala ngaluenga fa lotu na fai e uma le ngaluenga e uma matoa onga le tulanga lua e o le afiafi talongo matoa onga o le numera male ingilisi e fai lava e ia i le po le afiafi pe uma mato fai ngā lotu e lo uma lava tamaiti le mato no po fea lava lo taimi uma fa mai ba lotu o le aonga afiafi o le ingilisi male numera o taimi le wa i awa lava ne misi oka esel mawai o le sosuani o le tamai a matou ila na ngaluenga fai tonu o le matou nuu matua ai le ai se tamatiti so se e kalesia e le fai longa ina toi ina pe lota iti pe lota iti e fuao o mai ia tamaiti matupulanga le matou nuu lea ele yo la tala le mena lai ona tatala le matou fegainga ma le sunga ia vaalotu ai ile matou mafutanga e o i taimi o lota maiti e ta o taimi po fea lava te iai matou po uta lava matou lava le malo le tua maumanga po fai popo mua tale longo pe oh my god alu lo le atoa ia lua e longo wai nofo o nofo anga fai ia nga me lota maiti o le sawa matautia a o silo matua nofo lava au lafo o setina anga manu ele langona sona leo fai atule sa fai sa lo atu va lotu se me ia fo lafo malingi lo mata pe fai ele hotele atu va lotu ya lafo na le malingi lo mata le stad ai o setina e tali mana o foi le sunga fa fe ngai me lo ia mana wa fai uma la au lafo wa me alande sasa mato e fa maunia lo tala ona ile silo tamaiti le sta usanga fai mato wa mea ma sasa ia to ina tamaiti eno nofo ina watu wai mai wa sasa to ina tamaiti fa solo ulela au wa ngau lela au fiti le pito lela au wa ngau tau le mato tasio tentiti le mato au lotu itonu lava le mato nu o le almena tupu na kile li fale mai batu yo o mari taminai o le loa se mea le mato tentiti lea o le mato au lotu sa fai ese mea ia va lotu le tea le ai se tala loa o mato nu sasa ono le alofa ele se mea na tupu pena mafawina va lotu le ai ona ole mafua anga ole fala belabe o tupu ona ole tama fai va lotu fai ngota mati le se mea yo ale ainga yo na le tene titi le se mea tasi al va lotu familia la ainga tala ale ainga tama e fai la unga benga o tama o mato lo uma ese lo le etele fefe et fai le mesa a fo yo sa o te tele to ina sata ele vai aso sa e tono le vai mato no e ele o ngala tele ya e suar tai le sata ele ai mauteo a mauteo no le ngala auna fai e mato taunga mautele lo ai suar tai ai a saule to ina e mautele lo pato amato lo va lotu boy i na ole ulua o lai lalo atoalo na tino lalo le vai na ole ulua o no afato ai lungo tu mato oh my god lalo mato tuli ya e alu fua ai maute loa ole o ngala fiafi lotu fiafi la o ngale po e fai o la fo osila fia o ma va lotu mato e alu fo spa ya ele e fiwa alu ya ele kawa ka alu wa kusabe kele alu po le na ilo va lotu le ka ele foi la kuroba loku fasi ol fali ai le sa ko fasi o i e la tua ba lotu fali ele fa pe foi ba ma tua mato ye to ina pe wat fai la bala na ngadwenga ol tawa fai ele le mato golanga nei la ol mato no ata mai uma tamaiti mai le time sa e ba lotu asia ona ol na ngadwenga ma le sa fai mo mato ya manu wio mato golanga o tele na fai ngadwenga le afia ya dia wa one la tala terminal tala mato mafutanga ba lotu mato no o ba lotu wa yele tofito ina o ia le wo ma ye il mato no le wo tofito ina ba lotu ai pangale o le mato no mal mato lotu mativa
Ai sa fai to manga mai le kalesia wao. Lea sa tasi ale to fa ile mato e kalesia i tamali ma tama matutu al mato e kalesia o le a fai se matutu manga se fulu wafe to manga e a mai e fai e iso na sa a wala le tofito ina lea o le mato tama e fe alo wa yai i me fai al pulenga mtanga benga le kalesia wao ono lo ye tofito ina ai panga lea o le taimi lea sa fai ai unga le auto ina pole kalesia wao e sa a fai e mana auto manga fai to manga ia latu la singa na le fale o le ngaluenga po le falsa fai ai panga lea ele i fai se mea lea ele i fai se falsa po se a fale fai fia au fa tau le bena ba lotu panga lea o watu la singa o le artala fa noa ba lotu o le fasala oe o lua i le 5 tausanga fasala o lua 5 tausanga o le alua tuua hai le kalesia salami sa fai mato mafutanga mato nu mato e kalesia fai ngata esel fai ngata na momoto mato mafutanga mato ina matua 5 tausanga sa fa pelo no va lotu au lafu ala me na tupu tona mato nu le ais e kalesia e fakasa tu ila papa fai tole falsa le ais lo taiti ma tote fa tata le 5 tausanga fa ha e yo na tofi o la tofi to e fo e mai fai le mato ngalbenga wa halu suanga ma tele le 5 tausanga le ai wasila mai ba lotu le 2 tausanga wo esi wa tau le ai tangata lo taiti o le ai tangata o li lotu o isi e kalesia ona wa o le se lo taiti le ana to stu o to ba lotu mato no fai le tala mato e kalesia salani fa mole fai le lotu taiti a ami sisi to fai fiau sawe ba ai le no male kalesia o le ata apel e kalesia na fa pena ai no ona fai ona wa su o to lotu talo sama ina le mato e kalesia salani fai se mato fai fiau a ui lava ina halu o ese va lotu maula le misi o a fala bilave o a inga te tasi tono mato nu sa fai va lotu maula fo tonu i pe o la a inga lava le wa i tonu salani e o fo i la halo lava o va ia feola salani e pe o mato uso mai tailo salani ora mai lo salani tau si o matua pe ya so uso la titil mai tai lea o lea e mita ile nga ba lotu ya ngal benga le o mato ai nei manuia ona o lo lofa ma lo wanga le ya te mato e wa mali li toa o mauma wa ya penga le taua a lotu e mana tua pe oi le ngalo ai ano fangia le tua ya mo so no fa ma lang lo fata tali mai ai lo matai alo futele ma oi misia lava oi mafutanga so fa ono Yesu ia e atalo fatu le tunga te tai o sa ninga tunga to ina koria e se le ofenga lunga le tua atalo fatu foi tunga to ina manisila o fi te pa mesio o tua a pele o manu le au fio o poto le foi tinai a mariki fa nau a pele ainga ta lofa lava Olo ngoa o whaita mai leota. Ia au siu tō rua lea, o lupe o wha. O maua, o whaife au pensiona mai Amerika, o neo toi foi mai. Ia tinu sa mai whanau wai. A pesi o mata maa kōria. Ia e fi vaisina mol mau pupu,
mo le mafutanga ma le te mapensione malolo faapeletina ia mariki e leʻi umisi matou mafutanga pea ma le 5 masina talonu matou e foʻi mai sa matou mafuta ai ma le tamā ia vaalotu a mese le tina ia mariki tonu o le ekalesia i kaimpoteau o se mafutanga mafana mafutanga fiafia mai tauina ai foliga o le tamā o se tamā tausaafia filemu le lagona sona siufofoga au tautou ai ona matua le toeina e tafeafea aso o la ia e leai a matou mafuta o te lei talanoa i ni mea tautusi paia ioe mo te talanoa le faamatalaina o le mafuaaga na lai ona ua me maliki ma valotu na amata mai le faiga uō aoaʻoga ai le ulumoega i samoa no ai niusila le faiga uō i le faletifaga foʻi lea e te vai ai fitū ma masina i tolu ia inā na foʻi ai le faiga uō apetaʻi ia ua le taunuu ua alu lava le tagata ia ia o lea saunia e le tua ua le o toe foʻi mai mariki toe mai e le tua e faauau e faiga uō lea le peona iai lenei afiafi se o lava i le tugamau e faalua ona faagaina le tāua le faapuga lea lelei pū e ona leia ma le faamaua o le fale mai ai le fiafia o lou le talitonu o lavalava upuia mai afioga a le atua e faamatalaina ai uiga ma foʻoliga vaai o le tamā lea aofegai ai ma le feʻau ma le galuega a le atua o se tamā faamaoni tamā lotu tele aga malū loto maulana e sili ai lona alofa i le atua o le tona o le matou falesā matou tinonofo lava le nofo pitotua o vaalotu o maliki o sotuli o lupe e ma o faatula le toeina i le siasa o aua popoli o le ua amata le faasolo le matou vai o le ua alu sotuli o le ua latu vaalotu po ai nei lau i matou totonu o faatutoina faamalimo le sui lona foa a leo lea le a valaau mai alo o rio telu atu e ono fele i faamalimoli au le vetua ae vatua o gosi o tu ai tu au si alo faalua ua lela alu faalua to i koli ia o le lile tatia mai io faatolu ia o lava le molimau faafetautele lava ia manuia la faiga malaga valotu ia manuia o le tinā maliki ma le fanau manuia foi le aofia manuia matoina e kolia faapea o faiga alu e soifua ono iesu ae olo maua faafetaki Moana Patulau le paia fatafale
o ta ta puai nei i le susunga le tai sunga tai ina ya kolia a pelo na awa pa talo fa foi na yo matua fai malanga mai New Zealand sunga tai ina ya fa e mal fatua ya penina pa talo fai le pa ya la silasio le suol sungai matua pensione malolo man malo fa talo fa foi le feo yo le tala lei wa poto mai ona ole moli mawina ole aso fia ole tamaya valot patalo faile ainga ngalua wo me masani awala maile su mai ne fiafi ona ole moli mawina ole o fia ole tamaya valot o aule tula yatu o to fae tia seu ropeti a tau sila i fo i le Pol Kalami i kawa onga ma le soifuanga lue o le tamai awa alotu o lo i ai o ia sanga lue le e whakasai la monga o i na penisione malo lo manu malo mai ai wa alotu masio mato tinaya maliki o ifo safa fai lele ai e va lotu alo mafa nau ala lo maunga e to tolo lo ia nei nga luenga i malua alo malanga mai lai New Zealand o te fia moli mawina o se tama le lei ma se tama esel matau leli sa mato mafuta i New Zealand ina ua pensione mai lalo maunga ma malanga mai New Zealand yo ile na fata avale ile faingo pensione faingo citizen ma le passport e ma faiona suma ia Australia sa mato mafuta mangalu lue ma le tama pensione i lalo le taitainga ma tua toina ia fia tepa ma penina tau sanga ma masina e lima na mato mafuta ai ona mato fa ma vai lola ia ma valotu ma le tina ya maliki ma tua fa le nganga o le kalesia ino fio sunga toina o le asusu mai nei o lo ia yalo ma fa na valo pa fuanga le na mato tete ai ma valo a se tamale lei o se tamalofa o se tamaya tiae alo ma fa na ma so se tangata lava o le mol mau pupu le o le aua mo le mau nisi o le whanau maliki o le atato no nofo ale mafua anga le no usau i New Zealand e to e vatu maliki mātou te tausi ma mātou lo lotu i o mātou whale anganga lea ua sumai to tele mātou le no mai e vatu mātou tina ia e manuia malanga tama manuia fōi tina ia maliki manuia lau whaingaluenga ia e ola le leo soifua Ia. Oi, boy. Ia rede. Ia a umalo le mol maule la sau le e lai mai sawa. Ia ona sau le malo le fesia. Kueba mole kale se metisi mo kolfio mola to. Es pamol mole. Ia rede. Mo mo senga. Ya. Mo mai. Ya. Domola. Mo mai. Ya.
Tamela kumun mau. Mo masih mah. Iya. Ia o momonga malofanga e momori sa ngei Samoa. Awale suo lau sunga i le toina, lau sunga i taitai o sauninga. I whapea fo i le PBSS o le o poto o wale mo le mawina o le aso fia o le toina. O asuau fatu manava o polu si loto junior va loto o le lona sifuru le fanau ono le mai tau atu e leo e pei sa i le toi fuanga o toina o va lotu o le messenger of peace o le winga na o lona ingoa a o le ingoa sa fa ingoa ai va lotu ina o whanau o lua wha na wha ingoa lona tinai a lua wha ila aso i sa mo tau sue li ingoa e wha ingoa i tamai ingoa loa i le aso tonu na whanau ai o le luasi kumalwha o uso na si iwa whaavaru o wha ingoa i loa i a lua wha na fo whato a suilo na ingoa i a walotu ina ua tau nuu le vaa i a vao o le savali o le file mu masuia i lolo na ingoa i a walotu o le vaa o le lotu. A o tilo i postas ngae umai u kongo le fartsa. Va lotu malu na fo. Ona fesiringia lea. O ai malu o malu o le tamale na o valotu o malu tafa tau la papa fruit talo fai na yo to fa fine mana yo uso talo fai ya e kata fato ai loe e katalon tamau o matua. A o valotu. E whapena umaro na olanga sa sawai. Sa ola i a vau.
na te lei loa lo na tama. O le mafuanga na sa fai o iwa lotu ya na ko. Pato ai loe wa lotu lo na tama o maru tafa. Ina ua matua ma onga i le mwema. O tupu wa e se awe o matua. Ina ua o ausia le a onga le 7. O inana au mai e ia o e walotu. Ma wha anofo le tua whawhine o lona tama. Le tua whawhine o marutafa o whai maala o ainga i tura ele. O va lotu marutafa te lo papa fluid. O lona nuu o avao matanga i sava i mapia. A o marutafa le ta mau va lotu. E to a fala na usunga. E to a fale usunga marutafa. Ese uma. Ta maiti. E ta mafa atasi va lotu. Ma fa lili. E ta mafa atasi va lotu. Ma Yosua. Aole auso leo marutafa ma fa lili. Marutafa lea sa faia le fare sa tele a fastouta. E o maltemi nei. O lona winga. Ele fou ia va lotu le tolu o tolua. E a fua ia ia ua o lona tama. Ia lea la, e fa usunga o lona tama. A o le tinava o va lotu o vea. Lea sa to e nofo ia tua i le mafua o le whamoli. Ia lea la ia ilisi na sa mori mau. Ia maisi o na tua whawhine mo na uso. E tinava atas sa mai esi. O i nei sa moa. Ina ua o nofo o si a ingo o ta maa. Ia marutafa tau la papa i tama. Ma pia. Lea e osi a temine sia. Ina nau maliku. Ele mawhai o na ngalu. O le a mata o se mori mau to ina ua. O tupu wai maola e salani. O alo. O le sprinter. O alo. O le carpenter. O le faufale. O valotu. Ele ise ave ta vale sa moe maua o Schumacher. O valotu. O se tangata malos. O se tangata e toa. E finau. E tali tinga. E fai mea lelei. E osi a inga. A inga o lona tina i avao. E nai nā fo ia ise warina. Mare a inga o lona tama e ui. Patoa au nei loa ina o matua. I tanga, ma pia. O se tama alofa. O se tamata alo. O se tamata e joa. E le mana o e whale tonu se mea. E whai mea sa. E mataku i le atua. O salani. Whale ariri le mea sa whiwhi au ai. E le tiasto. A whai le lotu.
e sa se si ona toe pisa i luma le wala ia fai lo matou lotu le sia piafu fai te talo ai te o sau palau fai mai te talo va lotu le riero matou tua le ne ia fiafi o matou moli mawina lo wanga le ta o fi palau ta o fi palau ta o fi palau ai aru fasi para palau ele mafai ona ngalo salani atoa mafale alili atoa ele ai se tasi ele moli mawina e tama o le fai maumanga toi titi uma ele o salani na toto e va lotu le talo aisea o le alofa ma toto ese mai masalani le sa o vai to yo mori mau ai a fimono kala ma toto ese masalani por fai unha le kalesia le autoina fa malolo o le upo fimono lo to mau mai si toina ta puni falsale sa mo mau fimono na tala tali valo le ai tali tinga e uia e lei tau sili le mana ongo salani aisea e matau le atua sa bala wina ia mata ina wa mato ia o pine fa mau o le ngaluenga va lotu maula o itani o pit lenga lue mai le ausalani temi nei fai ko tase valo ma ko peti mala lau a tele loa sa fai le tu lisi ia le o tua ia le finga ngalu lue mai le ausalani sa ese masalani o mai siumu ngalu lue ai kali tinga ina utau sanga lima tau sanga le se ngaluenga tau fa sor tupe awama to yesta o mai le tai lima tau sanga lue foi ma lo tu fai manga siumu avel ta amu ma uare mastoina no mai fa tau ta amu market ai e mato wa o e ai se mea sa fai e toina ta lia e fai unga le kale si esa mato ia ile tai ta lofa toia ina na sa tau e tupe wa mato wa onga na taimi fa o ngango mako le fai ngofi maia lima kausan ko fia va lo e fai ma fa tonu le sulu le kalesia fai ma fa tonu le sulu le kalesia ina o uma le lima tausan
Whaile pese ale whaile koe alok. Mori ai alo kaanga. Watu ma. Waula mako talo. Ia manu me uma. Ia pati smaile tuan satu tapo ingan me pese. Ala whaile mako pese. Sama
Tātou tāsanga, tālo whawhitai, whawhisenga, tui nātu o tātou mana o i lea tu. Tātou wifo o tālo i lea tu. Lea tua tolu tasi pa iai, lea tua le tamā le alo ma le ngāng sa. O lau fio lea tua o le ola, a wāna e whaia mea uma i le amatanga e o lawa i le tangata na e mana waina le ola. A o lau fio fo, e pule i lo mātou. Mātou vi ia ma whawhetaia la o fio i le neia fiafi. Ina ua tau mai manu le wholaunga e maise, o le malanga ma mau mai o le au whai ngā ruenga, o a inga, o whanau, ai maise o wō mai masana. Lea fwoi ua poto e kāle sia ese. Au whai ngā ruenga mai mātou uma o leo kerisia. Si o mātou mori ma wina whatasi. Le soifua o lo mātou ta mao la o. Mātou vi ia ma whawhitaia la o fi. Mātou wa ai fwoi, ma o mātou whalongo longo i mori ma wola. O au mea lofa sa whao ngai nai lo na soifua. Le soifua wala wina, le soifua o fwoina, le soifua na au na atu i la o fio ma lau tala. Vi ia la o fio, o ia mea lofa o wha manuia ina ai o mātou loto, o mawhau ma nganga i le neia fiafi. Ua vea pēa malu tau, ma wha mano si au i lo mātou wola, e wha au pēa, e au nanga i lau fi. Whawhitai le atua lo mātou to mā. Mātou wa ia foi, lau wha mai senga, le wha mā whananga, ai mai se o le loto te tele le ngata o le tina, au wha pēa foi le wha nau mai. Whawhitai le atua lo mātou to mā. Au wai ui lava ina o mātou whei loai, ma mafuta i le fusi alo ma le loifu fonga mali. Ono lau wala au pai. Au o malavau na e sau nia. O uma foi ona e feta lai, pei ona, au mai la apostolo. Lo mātou malanga wana o se fale apitanga. Au e sau nia, e fale tu mau e whavavau mo i mātou le. Di ia lau fi. Le foi wa uma na o mai Yesu ke viso. Amu ia e whano no, au wai wha mawhanawhana ina i ratu. Mātou whawhitai, le nei mawhutanga o na o lau tala le lei. Se o mātou mori mau ma whiwhaso a i au whamanu iama. Ai maise o au mea lofa sa mai i le tino i le mawhau whau ma le ama. Le li e pe ao le nei po mātou whawhitaia, ma sula ina lo wanga le lei. E le lanu lava sa mātou upu. E whawhitai ai lo wa lofa tau si mai. Ao lo wanga le lei ma lau whasoa o au whamanu yanga o au mea lofa. Lo mātou ta maa. Le au wa o mai mo i mātou. Whawhitai au a fionga pa ia. Mātou whalongo longo. Ma whaita wai. Ia vea pēa masulu e taita ina lo lātou soifua ma lo mātou. Whawhitai le fisosoania lo wanganga pa ia. E pa iatu, e pa iane, e pa ifo, e pa imai ia i mātou. I tu waso whapene. Mātou, sili lea nganga whawhitai. O le whao le tanga lea na sao nia i Yesu Kristo. Leo a vea pēa mata iala o mātou tali tonu ai ma le whātuotu. O toe tū lo mātou wali o le whao le tanga lea. O le lalo langi uma e whawha. Tu mau lau fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga. Nei se ia o le whawa. Le atua mi o tō nue. Ua na o lau o fio e tonu masao o whamasino. A o lenga ngana lava o mātou mutu. I se upu e mātou te whato ese ai lau fi. Ua o se ata lava e ta atia i malai i lau sila whanga. O mātou loto o mamana tu na tunga taito tasi. A wa lei lava sa mātou wanga. O so mātou upu o se amia. E atu ni ai fo linga mamalu na e whai ai le tangata i lo lava whatusi. A o mātou atu ma lea nganga whamaura. Whama ngalo i mātou o tangata angsa.
whamangalo lo mātou wātangata, pe a whai sa le ato atoa, le mātou tausinga, ai mai se fo i lo mātou whasoa, le wāwhenga iai ma lo mātou tamā. Mātou te tālo leli i, wa le ilava se tasio i mātou o tonu. E lava upu a le atunu, o le tautai poto, e se lava le atu iama. E le atoa fo i nia, i liwo o mātou waai ma le mātou whai ngāmana. Wa peona o mātou te tālo whatas, a whai sa iai, ni whale tonu ni vai inga o lo mātou tamā, e mai se fo i o i mātou u. Wa pale mai ala o fio i lo mātou vai. Na vea le maliu ma le toeso i fua manu malo Iesu Keriso. I le oti ma le tunga ma. E wha mamaina i mātou lau whanau onsa. A wao mai pēa la o fio. Ina i o mātou i loa. Una sala mō wha mau. Ma whaia ni loto fau mo i mātou. Fo i atu i le mafutanga ma lau fio e wha. Le rie lo mātou o tua. O i tu waso wha pēnei e pongi sa ai o mātou mafau wha. A ua umalawana e ao mai na i o mātou maua pēle loto teli. Ma tuli mata i la o fio. E mau ailo mātou fisoasoa ni si. Talo ia iai, lau wha mawhani whananga, lau wha mai senga, o au wha manu ianga i le tinai a mariki, le wha nau, o ainga na lua, le lo le nei tāpua inga, wha manu ia la o fio, wha manu ia i le taitai o le sauninga, mai se foi o le au whai ngā ruenga ngā rua e mai mātou umai le nei a fiafi, mātou te talo ia to ia i mātou umai au wha manu ia. Fuafuanga ma whata taunga o le nei a fiafi e mai se foi o le angatu, toi sa au ninga o lo mātou tama. Lei se mea mātou te mwhaia pe au no man whata si mai o lau. Mātou te talo foi a inga o tāpua i mamau mai, so se tu o le nei lalo langi e mai se o so se tu o le nei atu no. Ni usila masamo, ia o atu iai au whaamani anga, ma lau whaamaisia. Se taimi a mātou whaalongolongo ia o whionga fola mai. La unga lau o whio ala i lau o ona whatau wha. Whamanuia i lo mātou wha, le lātou wha, whonga maso mātou wha. E se aso whina ngalo mo i mātou. Hoa mātou te talo ia. Whatasi ma le tele o te talo le o i o mātou. Ia whaia pēa lo whina ngalo. Ai a waso mātou whatau ana. O te talo ma le o lenga. E ala le suafa ma malu Iesu Keriso lo mātou wali i ma le wha. Amen. Matena no fumale o momo o malalo lo na loto. Ese tu se la to su lima tanto ese ai.
atua le launga me le tusi na faitauina. Tusi la apostolo Paulo le kalesia Filipi mata umumua. Ina le foi ko e duas kuma le tasi pa ni mutua. O yai ku na yo la ko faitauina. Awa lo wola wa ya ko viso lea. Alo woti lo manuia lea. Awa lo wola wa ya ko viso lea. Alo woti lo manuia lea. Ole au kuku ile amale au au maku ko male le ya fa la I au fa ma fa na mo ita to olo woti olo manuia lea olo woti olo manuia lea siade wi no yo fa mai olo woti olo manuia lea apa yo le manuia ai se ai fa no no ai se ai ma fati ai se ai da ye da pa pe o lo boti o lo manuia le wai ko ring ai tu fa pe ngai le o ku ma le winga masan ya le so kuang ama ko le oti e le ina mo na fia na al fa no no ma le no ma ma Kule ako I sono ma le o mea uma, ma le fia. Ai o mai lo le oti. Pe o se mea wana, whaneanga a kua si o langa mana I a sa fia ma o la. Pe o se mea na te mo motu wha ko sei, ma wha a uma lo fia I se mea. Se mea na te suia a kua wha rumona wha tangata. Mai lea sa I ngā sanga. E amata I aso na whaamuta. Pe whaamana mai ngā lea kua ngā runga si tangata. E o a I o na tue taini ma le whare rausi. E le rui mo fio na tamu whaie. Whaatea e se pe whaakana ngano ma le mākou wha. Ai kore a koe le sua mani o upu ma le whenanu ranu wa le ngana whai la runga. E le I o ngā ona a to toa I se mawhana whana o le loto. Se ia wangana rea ngā no ka ia o rea tua e wha mai o tātou. Ai se ako whapea I upo le apostolo. O lo woti, o lo manuia rea. O le waaia whakua le apostolo Paulo. O lona lea kare tonunga whapea isianu. Leo si le ama le oti. A le oto le manuia leo le tangata perisiano. O lana koi lea tali pamalosi pamalo le panai le kale sia kuli. Falo tene mfano file kwa le mautono la perisiano para o pato ko e Filipi. Ilo wala ku falo italo. Falo kui o. O le manai ko ila tu nei ane ya le ko ni doa I mana apostolo. Ayo le uma le o le so kwa mo o. A to me mali wa la Paulo I to mo le fale kui. Ula to manai ko le o ti o le ave se o me u. O le o ti o le ayo se fa mo mo. O le o ti o le tau mo o me u. Pe ta le ko ta mani o la apostolo o. Lo wola o ya ke viso lea. Au lo woti. O lo manuia lea. O le maunga la apostolo. Whapea I ko te taofi. Kusi singa. Kusi pa ia runga le oti. O le manuia le perisiano. Au te sibu. Le ale manuia. Le ale manuia e tau tala. O le ora e whaapapa. Manuia rea le te tangai ai o tātou wali. Lea o mauna le lei, ma le wha maon. Whale mai e te fia o loa. Manuia rea le tau tala e le apostolo Paulo le tusi lau le Filipi. A o tātou nu boni wa le lami lea. O
O lo whaakaritani mai ai o tātou o i whaola o Yesu ke riso. Nā te li o tātou nei tino whataua. Ia whaatauna i ona tino na mana. Manuia rea rea pue whainoa i wane, tusi o whaina. Rea tio au o ta tena e rea tua. Nā te soloia e se au i mate. Leto i ai se tamu. Leto i ai se whaanoa noa. Leto i ai se au e. Leto i ai se poponga. Isia. Oi mai ko mavai atu mea mo. Ua mavai atu pe lalo langi o le oti sa so i fua maola ai. Mana ku le fu le whamaro se le tara le lei. Mo tātou le lei ia. Ke au whamaro na whana le ako solo Paulo la Cristiano Filipi. O le fu le whamaro na whana mo tātou. Tei te o mai e mai tau whapene. A whea i tātou i wala au paki a rea kua e te mene a rea na mone. E le mautonu ai manat, sosoro. Tātou te manat kua i o le oti, a le sia o mea umu. Le ai se whaamoi moe. O le oti o le whanoa no. Pei tai o leo wā awa oa pio ngā rea kua. O le oti, o le manui o le kerisiana. Ua tātou te whanoa no. Wai te reo te imi tātou te manat. O le oti o le tātou o ese mai le narolangi o le oro. Ai tātou o ati le narolangi o le oro. Dea. O le oti o le tātou o ese mai le narolangi o le oti. Tātou o ati le langi o le oro. Whaua. E leo kunga mau te uku muli muli. A o le uku muli o le mātanga whaatase te mata. Malona tamai le langi le ora e whaapa. Manuia sile nā. Tau sini o iai le au te sianu. Sili atu mai o manuia ia tātou te whaana nau iai le rira langi. Pei o tāwani. O whana. Tātou fia ora se o langa maurunga ma tele ia tātou mea. A manuia nā le raurangi tele ai toi a whaina ai o tātou mora. A manuia ia le manatu le apostolo pau. O lo oti. O lo manuia. Wapu i te leto ki ngā i le se mea. Le se mea te ki ngā i lo uku te ai. Te leto e whaalo mo i se tāna e whaale a mai ko i se isi. Le aku i tau tāra e sono mona. Sili le aso e oti ai. Na i o le aso le whanau mai. O le aso le a o le tanga te kerisiano whaatua kua e māku ta marona matari. E le tu e se mea e kolo mai le māko whao. E le tu e ki ngā mate e Facebook e pei ona mai wāre a e te lo tarari. Ko oa e tau inga e o mai o telefoni e whai tau e le tika. E whaaso mai ka le e te leo rana. A le a e le le manati e po. Siri atu le nā. Siri atu le nā. Siri atu le o mea tātou te aku pati ngā ina ia. Le ana o manuia e parama mawae. E iu ngā i. Pai a mana masani. Au no otro masina i le po. Sāra pari lea. Matamate ni tāwhanga. Sumana le masina i loa toi kai wa mato ni te. Ahora i le tō motu atu te kai. I o le tangi o kapine no whaapea na uku na tō o we. Tai kua uku le a hoa. O we tai urua a lua. Whapea na ai te o o e kāpa whata. E la taro i le tō ko i le whare i tangi i whiri. O we tai kua uku a hoa. Tai kua uku a hoa. Ia e kai kua na tō. So e tau. Pega tai ko ka boa ka tau na bo. Pega tai ko ka boa ka tau na bo. Pai ai o mau de mai. Ina ma pa na. O ta tu te pa no. Tu te mai a. La tau to ko ni na bo. Ai ta ko ba ai ko ina ma le.
Mea nei whai rāno te sol ki wāi. Whaangau, whaasu. Roki, o le mangi o le teo sian. Whaangau mo leo ministro nā tio mai nā. Tio nā o ako tā pēna o tā tūmora i a rāwa sāu kia i kuwara so whapene. Lona mai o mona tō so i kua mai roki mai tuko māu. Di wāi ato e o te whai matai ao le fia mai o tō. Dia ini tu mamau mudah lupa itu, lima dia apa mudah itu, dia mudah itu mau mau, amin. Cái của đó là của sự mà ai mà là của bà số những cái đó để đi sang cái của mà để của ta mà là ở đây tôi là một mong cả đồ mà cả thuốc là một nó cái của là như thế. Lalu eseme tak bermain mulma, eseme tak buktiora, eseme mana yo, kalau cuma ngai si dia di, lalu tu orang terpikir lalu, agak berbau, wah aku lalu maksud dia, oh nak orang itu nak si, dia orang nak kepada mulma. Kalau kau mau mengurus kau ini, kalau mau mau kau pakai untuk isu untuk masyarakat, ya, awalnya, ya, berkina masuk tutur nanti, ini bohong tak, kenapa ini mesti ngapa ini? Ya, kita tunggu mau. Ada mau isi boleh. Awal bisa dari ini. Juga dia awal itu tadi. Nama orang kita nama mani. Dia punya tu dia. Nama cuma mau dia. Dia, nama dua mau. Nama ini. Semua sudah Malaysia, ya, no, setelah apa kuah, ya, no benar, mari kita kita, esok kalau kan ya, malu anak yo gitu, sebelum kau keluar dari nama mari, turun dalam mari, ya, naik como tu soy por Kau sama dia, dia kalau ya kalau mesin buku itu dia, ya kalau buku itu kalau lepas, ya kalau buku itu, nak ya tak juga buku, ya, kalau mau sekitar sama, sekitar untuk pun kita ya kalau orang manusia pun ini ada apa kalau ini buat ya ada punya dia itu boleh ada yang kamar dia kalau itu lanjut dia lainnya sekarang kita pakai ya, ini suka
Ada kepikirannya dan soal itu. Nah, bagaimana masalah ini rumahku? Kalau ada masalah ini rumahku, kita dapat masalah itu. Ya, ada orang mau ini. Nah, jadi boleh jalan ini ada rumah sekali. Ada maaf kerja. Doa ada dengan dua manusia. Dia dua maaf kerja dua kali. Bila ini pakai, di pakai rumah tua. Kalau dia kami cuci baru bawa kami di pakai. Orang jangan orang pakai tua. Dia kalau punya sadar kalau rumah, orang jangan kau berfalli mungkin. Jangan terpukul. Mampu ya, berdaya sama kami malu maaf. Ini kaya, ini malu gue. Kalau kaya, kau paling lucu ini kemudian mati. Sampai itu, kalau berdaya, Allah ya suci timunga, itu timunga selalu mentah ya tapi sekali pak, tanpa berdaya. Kalau dia umar ya. Pernah orang yang dia apa ilai, kalau kayak apa yang macam yang orang yang ai doang ada masak, doang ada terlalu, doang ada doang ada penyes, dia mana ya orang tinggi tu kuat ada apa ya kita sudah boleh dalam boleh diplomasi dia ada kita malam kita ya waktu dia sebenarnya Pak Guru ya Allah sebabnya kita normal yang bisa kami siru diri ya apa tulisan mari bisa rumahmu ya kami sini ada bukti nah lagi itu jadi kau lah pada dasar kau itu ya kalau saya mari sudah maturun dari rumah pada soal apa dari semua papa itu pada jadi motor tahu ya betul ini tahu ya soal macam yang disuruh pada itu tidak mungkin kalau kesis terus ada tuntas
A le i vai o tātou tapo e. Malo whālo alo la. Taru ai ona e. Iei nai. Whaalinga ia. Matua o mai nei lea so. Lea uri mai Samoa. I le pisa tu tono le kālesia. E tau ona wawesi la fia e. E le tātou. Tanga ruenga. Pamaru watu whaponga mai isi o. Nei wha a le tātou mātanga nei. Ia ai aun wha ilo atu te manu o le aputa mai le. Ia le whaingaronga mani sumai to ina. Whare tua. O le whaadinga lea whatu a whatau mai. O winga i tātou whontiri. E iei le ono kulanga le maarofia o iai. E o le pārota le atunu lea le awhai la solusu. Tasi a le aso lea sa atu e umai whontiri me whai e isi ngaruanga tere le kālesia. Ia au lea ua pinanga loaia le laulau whontiri. Asipoi tamā le kālesia. O le whontiri a mata nei le asa. O le taimi, o le wha i le afiafi. Whai le loku o le auto ina. Ia mua apa pangmalitatu tanga. Ia whai nei. Ia o le fitu a Samoa. A le whana i nei a matai whontiri. Wha le afiafi no minga a umaloto una ima. Mapitanga le aso tina. Ia ala o mon whai atu whasi siranga. Le atu e whao atu e whalutu sem tanga ruenga. Ai lo kulang pate te kono le umna le whao atu. O le songfua, ma le aso lua, le aso le whaatino mai fono komiti, le masani whai maso atua. Ia le la sitila le iei la imeri atu, ia iei tō imeri whai lau tusi. I whaatasi po i malo, o whongtere amata o fono la pe on masani e teimel whongtere, e amata le aso lulu, aso skuluma le lua, aso lulu o stofi o spraide, ai wha unga i le songfua, le aso supitu. O le wha unga, whai whiau, whai alawa i le aso skulma lima, ia ngō tātou i nei o le ono tae au, le iwa i Samoa. O le aso tonai, ia whai lawa le aso sa, ia whai lawa le mele o moana, whai lo antu, whai lawa le loko le purenga ia loko a whai. Ia ma tātou tali, whamole o le sae, lenga sini sae o le aso lulu, ma le aso mkua, le aso skulu lua, ma le aso fitu. O le pulenga siko, o le aso tofi aso tolu, le ma le pulenga tuntonu, o le aso palele, le aso malpa. Na i whaalinga ia o suia inga ua whakose mai, ia mo le whakong mai, nisi mea o na toe so tai mai lea, ia o le a toe whaelo mai ste muli pere tu sentanga ruenga. Ia ai whapte kere lava, o le temi tae au, o le toe fitu le spuru. Winga o toe fitu le spuru, tau te amata tae au, whamole mole, ia wawe mai, ka tuk tapo inga, ta mole whapte kere lava, o leo msui o le purenga, ia mespoi o ainga lua, ia whapte i o le nei tapo inga, sunga le to ina, pae ma tua, ia tēnei fwoi o tātou mātua mārolo, ia ia le ope ngā runga pāua, isi malanga mai, na i tua le tunu, ia malai whatua, ia maainga. A tei le tua, whatau nuna whia ma i le whire mū, ia ma le mawhana whana o lona aro. Nei whiaki ma whamoe moe pia mtatu. E whakatei o whai pese, tei lava lau sunga kuewa, maisi o le o whai pese leo maanea, leo marie, ia mai le kale seme tisi, i ma kore whina. E tele lava mo loko sau tau ni di tapo inga. Ia masih foi tato, foi na pese uma mai. Ia pese ia esa mi la foi pese na bota. Ia e ese me folo pere pistato me ai pere. Ia a uma le, ia na foi sa no pa uma tulo le.
tina pensione a misura fa io ai na lua ma tu stalo lo fa dia le tua lo su motoina e mi poi io lo fai na quella e tu sai poi mi fa lo yes e manatu ya ta male ta poi na dei non ta tu ma po tu le ho le o saudi el ma ta tina ma le kalisi e kem tau e le ta tu ma le yaso il pa un tuo ma ta la fa sai atau fai kala manuia ile uno io le foto casti semala no me la foi e dungo mali ki masipana mai e dungo ko yo na tu dungo mala pana patu wa nei masuk umai pa mau da amin
kango kusia e fa mole mole. So I look up this name on the Facebook and it's there. Under YouTube. Ooh. Wow.
One more, 1, 2, 3. Oh, I love this. Ia fai safi, si fai safi. Okay. Se fai la pea ia. No, Robert, what are you doing now?
ma le whaneiva. Mai ange. Nā inga sa wiska. Le maupu mausori. Kau. O oe, o le whakamaru o maro. A ole, wa au kasi. Ele rua ia sola pai. Wakua. Le paia ia whangamaro. Ole. Kukua malai. Nga fofo wai. Le sa folau. Ole susunga i pai pe au maro lo pension. Leo la kua i tae maresu. Kalopa. Ilau ka poinga. Awala le sa na folau mai. Awala a kua mana kala lelei. Lele wa mapu atu. Ia ao ka kumkai. Mapele. Kaya mana fia pingalima. Le ayo le aso fia o kama. Aku le susu aku o paiara. Ele mai o kalana sa. Le susu mai o taina. O laka o partua. E papa au. Le paia o na o ngā ruenga. So se pata. Ia e kai ngange. Sa mo o poto lea pio. Lala. Le mole mawinga. Le koe aso. A le koe kainu. O le kamāia walo. Aku le susu mai o le sunga i toina. Ai, se kasi o popu koa. Sa sirianga iai le kofā. Le sunga i toina o le pulega sini sak. Lea o whai le pule whai kokasi a le kua. Wa abi na ngā woku. Ka mangaku lea. O lea soa malakaya. O le kākou bili ala whau. O kākou le mori ai e whapaisenga. A wae whenga kāme nge o peleko o mākukanga e kārai. Tenga ngaro whai kokasi o le kua. Na whionga i māsiapo no whionga mā viti ma koko aru. Wha maise le nganga o le kua. Pa ia le kāre sia i ke potau. Le ngāsi ka karanga le suara sunga toina. Le kākou loko mkiere i ke kua. O ia e. Loko soifua ma kākou ola. Ia, o sia. Ia ngaro ai whai kokasi. Nganga pule whai soifua. E kai o la ngāsi kau karanga. O lo whanga mauri pou. E te ti, mana mafukanga whanga whai pese. A wākoe, kainu o kākou kamā. O leo wa, a ao le susunga i whawhengaina. Parparkua, ia o le kāre sia kerte. Whai mea rofa kōne, koe kainu o kākou kamā. Lima se rau kārā. Tuan o karanga. Ka penainga foi. E sisunga i ka penainga. Kare karesia mai rivorina. E sisunga i a keo tua. Le mea lofa. Ka mai ai ma ka marolo. Pension. Fa se rau kara. Ua whapea foi o ngā au mā whola. Le susunga i whapea ngaina ma paia o le karesia mai kurifi. Le susunga i a whawena tua mare karesia. Tolu se lau tā rā. O whapea foi le mā au le susunga i whapea ngaina i a leoka ma tampua. Paia o le karesia i kafa. O sauni ai le mea lofa. E lima se lau kara. Wakai sa mā kokara. Nā foi pangua se leu. Anga le leka foi kuakuanga ma kaurupanga o le te ti. Te maua pere nganga
ia moloka. Ko sera komia la ko. Ia kia kua ia ia aiga. La ia me ia o na ko ia ko. Ko ko filaga ia malo. Ya. Ko ko ia malo. Ya de ki kusia. Suga ia malo papo. Ngaku o leo o ua ma mamau ma kosi whakiki kūranga o tei whai a whiafu. O le whoi mo kakao le whare uno o le mau. O wāre koe a mau malu maroko kūranga maroko mkanga rweb. O ngaku leo. Ia wage ia le koe a mau malu o le mau ka wāre kalama i ruka. Le sua i kua ringu. A ke ngana le koe a mau malu o le whainga rweb. O lele ua mapu kei ki alomu. Kulango le soa mo le ngā rweba sa whikai kupa iai ni pai alo whainga rweba. Ia wāre whamoe moa le asu. Fia o kā kukumai a maroko. E anai, le sao ngino whare aina. O le o kumongi. E usu kaha e kalamoa waruma. O le soa. Le alawa mapu anga le kohari. A wāro tau ka rema. O mori aku pia nganga whawhikai. Usai mara ngā ruanga sao kowhikai kuma iai kai aku. Lele o ngā uma o ka puhe la au whare ama, uranga le soa. A wāra sai fua whare nganga. A wāra ma whukanga le soa. A wāra ma lau vai are kua le kamare. O pēro sa mako kala, kau ai ka whapehange. Ma makuia le kua le kāruanga le soa. E o kūranga lava o le soa ma le whama koe. O lele mo na laka mai na leo. O pēro sa mako kala. O lau kūraya. Ia. O le sumai o le suma le whapengai ka ia mo whaka whimama ma ni kasi. O le ala noro puaku. A o leo ma uma ma pamparu whamua upo le kako wasu. O wāre whama mo le soa ma pelea. O leo o ke aku. Sa winga. Uranga viso ko fuanga le bako me alofa. O le upo le kusi. A whaia le nganga e umama sa lofa. Ma mau kai. Kala leo le bako sa mani mai. O pelea. Ke aku le la ei more. Mor sa ka kuma. Ale ba ka lea. O le kiu ma sa sala. E fa ma mau ia no sa ile la. Leo ke aku le marmat. Mara bako me alofa le. E lima se lau kara. Suma ya mo fake fui babo ma fua ni ka. Mara kara sia se jo. Le mori mo vinga na so. Bako o para fo. Ka o me alofa le pura. So ki mai. Ko sa vinga ka ku ma ka yo. O ia no ko vinga le mu ke le ko ka raka. Ya mo ia foi ai no lua. Ai no le leo ku ka mai. Ko fa so i pua. Yo nga kolokolo fiscal mga may bulok o pitawina. Ol makuha al pol ngay o leas ko pia o kama pensyon. Okay, kahau pipoy papel ay kala. Wal suo kama la kasia. Ai mai se poi na mau ka poi awal ang marolo pensyon wala lo pungken. Oyo na final wen. Ole, payo na ang nalua. Ya lewa. Ko makawinga o ko e pel por por. Ole yole o ko aka ole, pale ngako ya ka ko kaya. O ngam mawa leo le mo ko aka. Umi yo kala.
Awo pamai nga sika bai. Mau lo leo suap kaya. Ai na malua. Mo manga pawe, pa lo ku lo kongo. Manga pawe. Awame nga pai pale nga. Au como li pawe sa mo li pawe le. Mea sa bali ai malo ngabe ngale. O angerai ai mau kana. O mga pa balo. Kaki ia pale aka ole mea e naka i haru nei. Ale mau kare o ko pa. Yo la ia pa pa. Pa malu wa ku ni pa. Ole sumbayar tau sim kanga nga ya ko ro ma ku. Ma kau sa bal bol mai. Ma ku ol sa pe nga le kari. Kan ma ko ma kanga ma sumbayar ku. Kene apa siapa? Lima kau mai kamu. Ayo mau ya kita. Mama wale kau yang orang ni kau sih kuya. Oleh mak kan ngayo, oleh mak uluk. Oleh ala oleh umai. Kayo kaku tinggal bakas hidup. Banga wopo misa malu. Banga aku kopi aja wong. Awal malaya lupa makan ya kali siap makan pangan. Oh payah pada aku mau ketelan malaya kayak wen. Leo ini sekarang itu. Yang pada kue pak makan kau ngai kau. Kau mau aku lalu. Aku serah ayo siapa salah om. Aku akan pergi selen. Pamalu aku baku pes. Apa yang mali? Dia aku kaya. Kau lihat kawan. Ya, kalau pemain kuat. Mayo kemau lekar dia. Ya, yang pemain lagi kau pak. Oh dia. Pois mucho estado ya tu. Mau lo baru sini kalau mereka. O luar kuala luar kalau leh. Baik sudah pengajian. Bayar kakupong semua. Bayar kakum kai. Menguyar aja. Thank you. Samoa uma na pula pua na pumakamanga me uma. Uai longa foi o makorokoro. O muli mai ma whangua kaulia. O panu whangua. Maka whangua e kapapanga. Ai muli whangua i pula kala. Sabai whangua. Maka whangua i makamakangi. Ai muli whangua. Ni fafara lolok. Kukuila whangua. Maka whangua. Kula mau kumea. Ai muri whangua i sale akua. Whangua whangua. Maka whangua i sawa. Ai muri whangua i lenga i salea. Sa mor whangua. Maka whangua i maka sawa. Ai muri whangua i lenga. Mare kapu ai ngai kawa. Maka ngiu whangai mare akar whangua. Maka whangua. I manua. Mea lo iaile la mua re kalisia. Ai muri whangua i kulenga i susua i le toinga. Le susunga i a kolia. Ai o kinei saa. Ni loko ngare kukoro sa nganga peke o kufia le vai na mamoa i ai.
Le koi mangua. Mua mau whakulou. Whakulou pa i o laso. Ai maise le ngeia whiwhi. Whakulou i lau sunga ko inga. Lau sunga ko lia. Langa e whaika. O le suor kangaloa. A whio sa ampua ngai. Sulu ngafa. Mali mai. Lau whikalainga tu la whale ali. Lau ko whawhiu. Ai maise lau loko lua. Tau sao. Pakola. Makaala. Sa fungen kau lo miu. Malu fa polu ko fin. Pakulo waku ila sunga to inga. Malanga mama mai. Yau te ro. Langa fa kale fio fa seu fio fo. La fikalaya king tangaka. E malu fa le omo. Sur ko omo. Malu ya. Pakulo waku ila su kama pensiong e o le kalisia. O e sa fikai kunga fe au mananga luenga. Lea o fa malolo. Alo faya per kau kua. Fakulo waku ila sunga kama malolo mang malo. Sa fainga le kalisia na kisi. Fa wau pea. Le fo langa wal fe au mananga luenga. Fakulo waku ila sunga le fongo tulenga. Awa, le whenga iai whiau mana ngā koenga, ko whinga le kālesia, ma lua inga tūlenga, inga ia mā popo le ngā koenga whiau mana ngā koenga le pua. Whakula waku pa ia lau whainga luenga kofi, a kau sunga i whawhengainga, o eo kua whia whiau mana ngā koenga le pua. Whakula waku lau sunga tausi ka ngā koenga, awa lau whenga iai whiau mana ngā koenga, o kou whakua, e manu ai le whiau mana ngā koenga le pua. Whakulo waku pa ia au pese, pa ia sa moa. Ia, mumu ia, lau fule loa, poko au ia ku. Manu wai sa moa, i lao kofa whalo polunga. Ola so. Ka koke whamanu waku. Kani kongu le anganga o ko koho kan malama. Whapelio. Ia malu i o kofi ngangalo whakoi moja. E pere ka mama lolo pensione i o mako loko. O se ingoa sa oka wa meinga. O ke mi mika aia sa moa akoa. Leo whamala malama. Le waa ngā maiai kala lei. Swafa ai ka maa pensione i mako loko. Paia na whainga luenga, lau sunga po inga. Whamangalo se leo. Ai mai se le afefi. Kan kongu le langa mai whamoi moe, e le umi sa mako kala. Langa lewa kako i lunga whama. E popo e fo i ka afu. Kei wa umi sa kala. Ai kako wo uma e o kako wo karantini o le hotel. Ulou, lo muku malafu. Kau whaiako ai ngalua. Aiga sa peska, fio le usuali. Ya kai ngange le malu foreiva, au ya kau. Mai se foi le fio nga fkas. Kai ngange sa fengi vamo la ko kapa. Ko fale nga pom sa kanava. Yo la ma ko faya. Lau sunga ko inga, lau sunga ko lia, se me alofa fakava ko ia ngalua. Lima se la pala. Lau sunga ko inga malanga mai ni sila. Alofa ya faiva. Me alofa ai ngalua, lima sala kala. Au sunga ka ma pensiong e malolo, malo mon mau nge afiafi. Ko sala kala. Au sunga faita. Au sunga ka ma pensiong e malolo, au sunga litala. Malo le usai. Ko sala kala. Au sunga ka ma malolo mang malo sa fainga le kana sia makis. Malo le usai. Ko sala kala. Kau sunga te akongo ko inga, on kangal wenga. Kau sunga ko mama, kau selau kala. Kau sunga tinga pensiong e malolo. Balik, lo mako kinga, kau selau kala. Balu wa kala, fonga tulenga, kau sunga ngamasua, dua selau kala. Kalau faham dua.
Lau sunga te waloa pulenga, lau sunga rupi, yang kankong, ya, ake mar malamang ka ole awa, pakasi. Ya, lau pakus lau kala. Lau sunga pepa tabau, me alofa i walua ni afiafi, tingsingi lau sa, kuasa lau kala. Lau sunga sumeo leota, ya, se me alofa i walua, ya wane nge iso, nge afiafi, matawai boy, kuasa lau kala. Lau sunga vai lele pan, lua se lau tala. Lau sunga solinga teo, lua se lau tala. Malo ni ngā lua teo ni ngā teo. Lau sunga fowena le lua se lau tala. Lau sunga le misionari, ya, manuia le ngā kuenga, maua langa o rotu tai au, lua se lau tala. Harry. Lau sunga le mawhengainga, lei malwhanga ia topo, ua se lau tala. Lau sunga le kausi tangatanga, lau sunga kwema, alo whaiwa, ua se lau tala. Lau sunga le maata ngase, ua se lau tala. Lau whaiwa, lau sunga mo whate whimono, ua se lau tala. Lau whaiwa, lau sunga osa nai, ua se lau tala, me alo ai hulua, ya, manu na maipale, manu papa, lau sunga kainano, kai whonga PIC, Australia, ua se lau tala. Sunga le awawan man, awa soswan, ya, me alo ai halua, se lau tala. Sunga justala, me alo ai halua, se lau tala. Ele pun taapa, jalan tala, sungai. Jam, kalau ikut fiu, jalan tala, jalan dulu. Ya, semua gula apa? Semua lewat. Jalan tala, jalan dulu. Semua jatuh atau apa ya? Dari dua si aku ada phone dia kamu keluar lagi. Dia pakai keluar. Ya. Ya, dalam pada ayo luar. Kalau bayar lalu mayo apa apa apa. Ya. Ya, dalam mayo. Itu. Dalam mayo. Iya ya, foi pese. Kau awak fola lagi chef. Pakai faro. Kau boleh orang mana boy, dah faham kau. Ya wala so kama pension di Bangladesh. Mapelo sabat. Ya. Leo yeye kama fakanga kwa kufahaso ifafugeni. Ya, kama ole kibuma masawa bai ko mekero kuli ese mako ele kanisia. Ya, ayo malawa ya sumai. Ya kama aole. Walo ai lua. Leo ifafugeni. Ya, bako kala uma. Laila mas ko kele apikua. Pase la velada apikua. Onga ole ka ko pikua. Ulanga foi moyai kula fo. Mangukelei ka mai o kako fa moi moi ke yaso so fo manguia e senga po inga le kalesia ya mai se kama pension e marolo so fo inga le kalesia me kis ya ka ngali kinga marolo pension e la fe no ko ia la pua sa mau ko ko ba ko mo la lo ko la na le pua so fo
e pai ia mawarunga e ngai kō. Pai ia ia inga nurua. E pai ia o mātou kūrati mō ma kua ka koe rana ka kō mākanga. E kasi ape nua singa mātou upu ma se mātou whakananga. Ia mo ka kō. Onge tele mana whanua kasi kana masipasi. Ia pai ia ka kō kulianu. Ia mga koe ia so penga na umari nge tia. Rapa lea ma singa ka kō upu asi kasi. Kawa i mukani mo singa iai ia ngana ma whanua. Ese whanua ma warunga leo ko pe mako. Leo afu la kana na ko so o pale uma e ala ka no ma pa ia daima e mo ke ku la dia yo peo yeso ko panga ka ku unero e yeso ko ska ko discuss oi paka o mai lori na kisi i vanga le le ko pe longa la uma lori pe po yo ko la uma o ko paka o ma le umi paka o mai i e yo so ma ma le so ma ko la ye pero como nge le ma pa ya o ma ku so mu e ka wa o ma ku wa ke le ku wa yo na ben no pa ke le ngai ku diu ya ka ku e so wa yo so wa la ro ki na ko ye ka ku wa kai ko wa ke mai o de físico de ka se ora ani an vai ni le ka ai no policala kalau inga pesca kukala ni pai makua kola mo le la eu ku le na ko la salu la ku na ko ye ya mo ya ya tai ku ia i ko ya no mi ki a ti na ne be ya u pe fai sa pa piko ma e sa mai mga kuwan ngayon kula via video maluwa nga mafekalay. Alewa. Paawa yung farmalong. Kaya supang ko niya sa mga kalapupo. Sa mga kufakay. May faiba ko iinga sa moya sa mga. Ako nga man. May yaw ko iingay ka mga yung may. Ko ang mayo na. Ko law ni faiba niya law ipapamapu. May yaw mga Meno ko inga ko kayo na kay pare. Ko dia ave ora ye soli mi vai. Inga ye ko ka kafe me na lawa. Na lawa le ina ma ko inga ka mai o ko ko pom ai de o ko. Ai ko mai ye so ko finga so me ma fa ma la swau. Ye fa ma ngi le ko me ko e fa ya. Awa le ko ka ni ko na video. Dia so le kada ma ko ya yo piuma ma u fa loloma. Me ko e fa ni yesu. Ko na ba ma ko ka no ma ko pesi. Ko ni le ma na fa lol. Ba fa kai mo le ko dia de so o piuma ma fa loloma ko na ba ma ko ka no. Ya fa ma wi ya ko. Awa ni da la ko fa be o ko ma o ko mo ko la. Ia punga pa miana. Ka o ma o ko mo la wa fa o ma ko na ko. Ya ia na ma ko foi. Ano fangia ni kuwa koeno fa mo ya kwa leo kwa mobile ka ko kama ya ba ku se kuwa me ona ya so mo ka yao ya ka ko ka mo winga me uma mo winga me te fia pa yali ya sama ko ku ni ku ka pia pia ba ora da uma ba ora ko kana ya wa koeno ka ko kama ya se kuwa me mo winga ni ku ka pia ya ba ko ai mo la mo ma lo mo ma pa ko bon bon ka dia pesa ba ka pa yama ya kai ko pa yama ka maral baranga ka ko pa ya ko na ko le ro suba ko fa kai la ba suya ya wa ko kala pa ya pa umar ka ko pa mo mo hiu ko la ko da e pa fai mo le trai ko fo yo le fiat ai fani o to ina nei e pa fo ile a na wenga e o te avea mo sui mo le atu fa se tele nei e fiafi me umo o fai o i la i ngulu i le yaso pe o ta o le aso fi le o se aso fa no ia fa se tele le ana nei mo le te tai o sa linga mo le fa nga wenga me un fai o fa tasi nei e fiafi bi i ai le tua ala tatu fai te tatu stalo fa se tele lo ma tu ka mai lo wo
lo wanga le lo faali e pea i ate matou matou ia i le file mua lo wanga le mafana wa ia mai e fina ngalo ma fa moe pe la vona matou ia i file mua nei e fiafi ia bi i oelo matou tua nei maso uma mai anga le fa moe nga uma a watu sa ninga lo matou nei tama le li ia so ani mai lo foi la inga fa no mawal ma fanfana mawal file mo lo foi lau kalesia ia i pe le file mo lo nganga dei ina file mo ai fa mo nga uma ia lo matou o iai ile nei o langa matou ta ape ile nei fiafi o mai lo wang le dei ina file mo matou uma so sale wi ma so se me fai to no in no fuanga mauta malau bi ia oe lo matou tua matou tarolea ala tu swafo Yesu Keristo lo matou li mo lo matou faola o matou o le maval au tu nei amen amen